Ayual. wai. This a mic, waya ya ni nyiga koti, ɛn kë Nhialic lip kun shouted, Nhial Makuerial, Awar Maŋɛɛr, ɛn kë Thon Wudut, TI Promotion, promoter Gabri Deng, DJ Dot, the whole mix master. Acï nyan thɔŋ blower. Pan bɔ̈ yï du kuc la jɔr nyan piɛth nɔŋ awe. Ku tïŋ nyök Kuɔrial ben bɛ̈ny tiɛɛt ëbën nyin piɛth mi. Acï nyan thɔŋ blower. Pan bɔ̈ yï du kuc la jɔr nyan piɛth nɔŋ awe. Ku tïŋ nyök Kuɔrial ben bɛ̈ny tiɛɛt ëbën nyin piɛth mi. Na yök abaŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök abɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔ̈r. Ë kɔ̈r ku mïr nyïïr ke baai duŋ na ë nur nur yen ë daai. Na yök abaŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök abɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔ̈r. Ë kɔ̈r ku mïr nyïïr ke baai duŋ na ë nur nur yen ë daai. Duŋ yen nyïïth nyïïth dhöŋ ke Meri cï thiëëc nyïïr ke duk. Apiɛth kɔc ku naŋ piɔ̈u ku nyïïr luɔi duŋ yen nyïïth. Të kuën deŋ rɛɛm guɔ yaŋ makër guɔ kuny deŋ guɔ duɔn abot guɔ duɔn thɔn ɣer nyan thɔn Maria guɔ kur. Na yök abaŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök abɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔ̈r. Ë kɔ̈r ku mïr nyïïr ke baai duŋ na ë nur nur yen ë daai. Na yök abaŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök abɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔ̈r. Ë kɔ̈r ku mïr nyïïr ke baai duŋ na ë nur nur yen ë daai. Duŋ yen nyïïth nyïïth dhöŋ ke Meri cï thiëëc nyïïr ke duk. Apiɛth kɔc ku naŋ piɔ̈u ku nyïïr luɔi duŋ yen nyïïth. Të kuën deŋ rɛɛm guɔ yaŋ makër guɔ kuny deŋ guɔ duɔn abot guɔ duɔn thɔn ɣer nyan thɔn Maria guɔ kur. Na yök abaŋ de duŋ na yïn piɔ̈u miɛt. Na yök abɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔ̈r. Ë kɔ̈r ku mïr nyïïr ke baai duŋ na ë nur nur yen ë daai. Na yök abaŋ de duŋ na yïn ke nɛŋ piɔ̈u nyïïr ke duŋda. Nyïïr cï döl, nyïïr cï baai tuɔ̈ɔ̈m, cï Queen Elizabeth, nyïïr cï mɔɔny lon piɛth. Nhial ë duŋda lath ke leŋ yeth ke cï mom ë liɛɛt anu. Nyïïr ë duŋ aköl, nyïïr ë duŋ akuël, ku rek anhiɛm baai ëbɛ̈n. Na yök abaŋ de duŋda yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔ̈r, në kɔ̈r ku mïr nyïïr ke baai duŋda ë nu, nu riɛn ë daai. Na yök abaŋ de duŋda yïn piɔ̈u miɛt. Na yök ke bɛ̈ɛ̈r ë la thiu thiu cï wai lɔ na kɔ̈r, në kɔ̈r ku mïr nyïïr ke baai duŋda ë nu, nu riɛn ë daai. So dhaman baka kanisa. Bɛ̈nydït ku lɔ̈ŋda. Raan bɛ̈ɛ̈r cï muɔ̈ɔ̈th mathiin le cï cieŋ. Kun cie ye yen wook Nhialic raan cï kuat. Yen ŋɔ̈ɔ̈r, cïn awuɔ̈c ŋɔ̈ɔ̈r Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, ya na kɔn cï Nhialic. Wo cï bɛ̈n cï wo wodhie Bɛ̈nydït ë rɛ̈ɛ̈r. Wiɛɛr acï bɛ̈n, mïth acï bɛ̈n. Kɔc cï gam mɔ̈k aa bɛ̈n. Wo bï wun Nhialic ë dɔ̈ɔ̈r, wo tɔ̈ në nyïïn ke kɔc wei Nhialic. Acïn ye wo yöök Bɛ̈nydït. Yen aca wo mɔ̈k, ca bɛ̈n, ka cuk loor rin Bɛ̈nydït ë rɛ̈ɛ̈r. Yen ka buk ke piŋ, ku buk ke lueel, ku buk ke tïŋ Nhialic abï ke ku. Ka yöök kɔ̈k në ŋuɔɔm, nyaai ë cïn ke kɔc, ku bɛ̈ɛ̈r cïn Nhialic, ku cï bï ke nɔm kɔc kuɔ. Ëna cï raan bɛ̈n, buk bɛ̈n looi cï man, yïn wɔ yïn ke piɔ̈u Nhialic, ba ke piŋ kɔ̈k, bï wɔ ke ya mat, ba ke looi cï man ke kërë kuur. Ke yök yic bɛ̈n Bɛ̈nydït ë rɛ̈ɛ̈r, Nhialic kɔc piɔ̈u, cä wɔ kääc ë nyin yic, cä wɔ kääc ë nyin kuɔ yic, cä wɔ kääc ë pïïrda yic, buk ya leec ku luui ku yïn, tɛ̈k wɔ tɛ̈ yen wok, yïn piɔ̈u Nhialic kääc ë piɔ̈u Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Köölë, alɛɛc, ku ke tɔ̈ ëdë. Wo le Nhialic, uncle da, jam aröl, jam akun tuc. Ai guɔ̈n en tuany, ku cïn en cï pial, ka kɔk diöc, ka kɔk kun Juba. So, ke raan ka cɔl bɛ̈n bɛ̈n biɛl wën ma piɛth, ke raan family. Ku raan ka cɔl Mabior, parents. Bär Mabior, ba bɛ̈n biɛl wën. Shukran, MC. Rin ku kɔk jɔŋ dït. Ɣɛn cɔl Mabior Riak Makuei. An, ŋuan Ayual Pawir. Kë tueŋ, wo le Nhialic paannhial, cï wɔ kony, cï wɔ muk ku tiët gɔl. Këde rou, wek kamaan bï ŋic arëët, cakë cɔl acakë piŋ, wek cït kööl acakë cɔl piŋ arëët. Ë nyin dïït, ku nyin paan cɔl Yak, ku nyin paan Akon cï kuc, ku nyin paan Yak Rɔl, Pawïïr, Ayual, Roor, rëër ke wun kuɔ jɔŋ dït. Ambassador Kuur Garaŋ, yïn cuk leec, Ramadan Arok, bɛ̈ny de Twic Youth in Juba, në Dana Tindau, raan ë commission, Garaŋ Col Magar, Ciɛkɔu, Ciɛkuac Amin, Ciɛkuac Mabel Majök, Duɔt, Duɔt Manyaŋ, Duɔt Kec, Duɔt Awir Jök, Nyin Guut, Deŋ Nyin Guut, Maluɛɛt, ku jɔ kɔc cï dhiëëth, kɔc kanitha, abun wek cuk loor në köölë. Bäny payam, ku bäny communities, wek cuk loor, can bä tɔ̈u në wok ku ye kööl. Yen recognition, abï jɔ ka bɛ̈n alë. Kɔc wek cï jam kuɛn wek, wek thöl government. So, këda bï ya jɔ bɛ̈n bɛ̈n, jɔ bɛ̈n rɔm thok. Wek kɔc kɔ̈k ke nïm kuɔn ë kööl ë këric, piɛth, ke kë miɛt piɔ̈u. Ee ya akɔn cï kuc, ya akɔn cï kuc ya, cï kuc ya, ya Kɔ̈lë, ya Kukuei, ya Marɔl, ya Dït, akɔn cï kuc lon dït. Yen ka cɔl wo ë köölë. Ya Marɔl ni, ke cï bɔ̈ nɛn kuany, raan cï bɔ̈ nɛn kuany, aye man mïthke, man bï rɛc tɔ̈ kɔ̈u, alon ë Gäräŋ Yɔɔt, yen ka tïŋ. Abï rɔt nyɔɔk, ke ya Marɔl ke cï bɛ̈i Juba, go bɛ̈i Col, Col ya, ke man ke kiën ka nyuc piny, ka cï nhial ku bï ke. Bï Nairobi ënë, bɔ̈ ku leer akïm, ku bɔ̈ ku luöi lac, keek acï pial, amɛn ya Marɔl, ajɔ tɔ̈ ajɔ jäl. Kënë aye family, aye Nhialic leec, ku ya Marɔl leec Nhialic, kɔc ruääi ya Marɔl. Ya Marɔl akɔn cï kuc ya, bï jɔ jäl ke cï pial, ku buk jɔ lɔ̈ŋ yen, ku jɔ lɔ̈ŋ wook, ku jɔ jäl. Akënë ka col wek. So ya Marɔl, ë Sudan, ë bɛ̈ny kum ruk ë 32 cï lɔ. Raan ë kɔn a bɛ̈ny, ë baba de, kɔn cï kuc kɔn. Ɣɔn cä kɔn cï kuc a raan, ke cɔl ya Marɔl, ya Marɔl lon bɛ̈ny. Cï bɛ yen ya Marɔl, akɔc ku aba wïïk kɔc rɔt yen. Agut cï run 1011, ke cï ya Marɔl go nɛn bei, ku bɛ̈n tɔ̈ ku woi lac. Ku lɔ wek kën wën man, cɔl Mamer. Mamer, wën Mamer, Mamer ke bɛ̈ny mathiin. Mamer acï bɛ̈i, run 20 cï lɔ, cï man abɛ̈i, cï bɛ̈i, cï bɛ̈i wën diɔ̈k. Yo, Mamer acï kɔn looi, diɔ̈k, cï tuany cï bɛ̈n. Aiwa, ke diɔ̈k kënë, cï bɛ̈i bɛ̈n lɔ̈ŋ. Kënë ka ku lɔ̈ŋ ëdɛ̈ŋ, na le tääu lɔ̈ŋ yic. Because an bï bɔ̈ kënë kɔc, ye kɔc jɔk thïn, aye nhiaar Mamer cï lɔ baai, Mamer cï jɔk, ku bɛ ye raan. Ka ye wïr, ka ye waar, ka ye nɔm. Ka jɔ thiëëk, ke tiŋ dïït de, ë lueth rɛɛc duɔɔt, acal, ë man dït kuc, mïth kɔ̈k acal ke kueen, because ke piny col. Tiŋ rou, anɔn ë yuɔɔt kuel, ë Kɔŋɔɔr, ë paan yuɔɔt Piööloc, ë man bï rɛc tɔŋ kɔ̈u. Mïth kɔ̈k acal ke kueen, raan tök ke kueen, ë raan loi këde, acie kueen ke cï Kërtho rëër wɛ̈ɛ̈r, ë col ya, ë man thou tën, mïth kɔ̈k atɔ̈ Juba. Tiŋ ë diäk, Aguer Bul Deŋ, ë röt diɔ̈ɔ̈r, ë paan Pajik, ë man dït kuc tei. Ke ka diäk ke ya Marɔl. Mïth kek yak bɛ kueen, të cï ke thiëk thïn, ke ka jɔl ke man, ku cï wok duel ke wok cï gääu, aka bä pɔl. Ya Marɔl, raan ë dhiëth kɔc kerou. Palɛ̈den, mamade, man ya Marɔl, ë Luɛɛl, aye cɔl Luɛɛl, Lon Athaŋ Amer, ë Adhiɔ̈ɔ̈k, ë Pakuɔi, ke man, ë tiŋ dït Akon Jur Kuc, ke tiŋ dït Akon Jur Kuc. Anɔŋ mïthke, mïthke ku kuɛɛr keek ëbën, ke piny ë cɔl, të cï ke thiaak thïn. Raan tök bä nyuɔ̈th wek acɔk ŋa tɔ̈ tënë, ë nyan Luɛɛl, jɔ kɔc kɔ̈k, jɔ mïth ë nyan Luɛɛl. Ya Marɔl, ë ku kuatda, ke babada, ke walenda, mïth ke wɛ̈tke, ku mïth ke nyïïrke, atɔ̈ ke cï tɛ̈n. Akënë, ë pïïr ya Marɔl cïn pïïr. Ya wäär riɛŋ kueer, riɛŋ en riɛŋ ril, en riɛŋ 1991, ayok ya Marɔl ke baai, kënë paan ëbën. Ku ka cï kɔc bɛ muk, kɔc ke panda, kɔc ke paande, ku yen, ku cï köölë. Ku riɛŋ wäär ke kɔc kɔ̈k aa riɛc arëët, cɔk aa nɔ̈k kɔc, ku kë jɔ rac arëët, kɔc aa ke nɔ̈k. Raan lë bï la nɔ̈k, cï thiaak, cï thiaak, ka ye riɛŋ ke yic arëët. Ku cï riɛŋ ë 2013 ku 2016, riɛŋ abor ë riɛŋ bɛ̈n Juba. Ku I think acïn raan cï bɛ döŋ baai. Kɔc aa cï ke dheet tayara, kɔc aa cï ke dheet macama, aa riɛn ka cïn bɛ̈n. Ku ŋoot ke bɛ̈ny, aya marɔ̈ɔ̈r cï kɔn döŋ ke race, rin Ayual Ŋɔŋ Lei. Kënë alec wei yen, ka kɔc wäär be bany piny. So, raan cï yam rɔt ku bɔ̈ piath ëkööl kɔc ë jam ku wek piɔ̈u miɛt. Yam rɔt raan, wek dït akööl cï kuc. Kënë, ye ke kënë rɔt. Kënë, kë lɔ kënë cök, ethics, aa kɔc thiëëk, ka bä nyuɔ̈th wek. Wëndït ë cɔl bï kuc, bï kuc yam rɔt, ë cɔl kuŋ akuur, cï thiëëk kɔc ŋɔ̈ɔ̈r, cï thiëëk kɔc dɔ̈ɔ̈r, cï thɔk kɔc ŋɔ̈ɔ̈r arɔt cï thiaak. Ë thiëŋ piɛth arëët, ku ka nhiaarku, ku wo riëëu röt ku cï köölë. Raan family, ye wën kënë, kënë kɔc ke paan ë akël kënë, kɔc ŋɔ̈ɔ̈r arɔt kënë, dhaman de thiëëk bɛ̈n alë. Raan ë rou, ë Bɛrɛc, Bɛrɛc dït. Ye cɔl Bɛrɛc dït, acï thiëëk ë röt diɔ̈ɔ̈r, kënë Australia. Bɛrɛc thii, cï thiëëk paan Abaak, ku pɛn nɔm thii number 2, acï thiëëk Adhiɔ̈ɔ̈k, yen Abaak, ku Dum Manyɔk, ë diäär tim. Jur kuc thii, Col Yak, Col Yak acï thiëëk Nyarweŋ Lok, raan cï thiaak, Alɛŋ Thɔn Makör, ë Kuɔt, ë Lok, ku na nɔm, aa kɔc ke rok akën thiëëk, ka bï thïn thiëëk, akën yen ke loi röt. Ke wek kɔc kɔ̈k ke piny cuɔl, ke ka cï yam rɔt lueel, lueel yen, abï gɔl cï gɔl kuat. Ku bɛ̈n köölë, ka ye kɔc ŋic taban, ku lueel piny cï cuɔl. Kɔc cï them, yen woi dhiëëth raan cɔl Ajaŋ, aye kɔc kɔ̈k ye cɔl Ajaŋ Tiɔp, ku kɔc ye cɔl Ajaŋ Tiɔp, ku ke tiɔm kek thïn taban, but acï bɛ la thiëëc aye cɔl Ajaŋ, ku nyin ke ye cɔl Bor. Abï ya bɛ la thɔn de bɛ la le yi ce yi, ye ka dhiëëth Bor. Ku dhiëëth Apiɛŋ, ku dhiëëth Yak. Kɔc man Apiɛŋ aa lueel, Biöör cï malic de bɛ̈i, Biöör Kolun Bec, ku ka mal wek arëët ke ka yïda. Alɔŋ abï Biöör, ka cï luel aa tueŋ, ka cï lɔŋ wook, ka cï lɔŋ week, ka cï lɔŋ yam rɔt. Raan cï bɛ̈n bɛ̈n, ke Yak, ë suppose cï wo cɔl paan Yak, ku paan Yak atɔ̈u, cï lëu ŋic thok. Go Yak paan, ku la wënde cɔl Yak, ku la cɔl Wut. So acï rac ëdɛ̈ŋ, ŋɛk ë mɛnhde. Awook ku lëu bï Yak cär, Yak, lëu bä ke cär. Ke ke mïth cï bɛ̈n, ka cïn kë luel, cïn kë luel ke, ku ka ye different. Akënë, yen awut bɛ̈n Jur Yak, adiäk Jur Yak aku nyuɔɔth. Jur Yak, Jur Yak ke dït, anɔŋ diäk ke man. Dukuc Awuɔɔr, kɔn de cï Wuɔɔr, Wuɔɔr yïn bï Wuɔɔr bei, ye ka nɔŋ diäär ke man, diäär wën kënë kerou. Wuɔɔr ala ke bei, ala ke bei, kɔn Wuɔɔr kɔc cïn aa tɔ̈u ke kɔn ŋɔ̈ɔ̈r. Abu cï ba kɔn Wuɔɔr diëëc, ku le tɔŋ jaram. Abu kɔn Wuɔɔr diëëc, ku le go tɔŋ jaram, ke jaram. Wuɔɔr ke tɔ̈ ya thëëŋ, lakin abu Wuɔɔr diëëc kɔn lɛn. Yen, tiŋ dït ë Juda Wuɔɔr, Ajar Yak, Ayual Paan Yak, ke man Kuël. Tiŋ ë rou, Adual Kuek, Abei, Paan Aleu, yï man Kuek. Tiŋ ë diäk, Abul Atem, Awulian, Payal, ke man cɔl Lol. Ya, kɔc cï Tiŋ ŋuan Adun Kul, Rodiɔr, Athiɔk, Marajök, diäär kerou, Nyanjɔŋ Dït, Athiɔk, Rodiɔr, ku jɔ Kuer Malik, Kɔŋɔr, Ayual, Rodiɔr, paan Athiëëu. So diäär ke kerou aa diäär ke tɛ̈ wën kënë keek kɔn. Wën ë baba de, ku cï kɔc ya, mïth cï ke thiëëk bɛ̈n nɔm, ke ka bï ɣet arëët, so ba kɔn ya. Akon Jukuc, Akon Kööl ë Junub ë ya, kööl ë dhïc, kööl ë diäär ke dhïc. Tiiŋ kueer le, lɔ na kaŋ aleer, Adhiɔ̈ɔ̈k, ë Pakɔ̈i, paan mac. Tiiŋ ë rou, ruɔm na kec yuɔɔr, paan Awic, ke man däŋ Teth, tiiŋ dït ëwën ë man yam. Tiiŋ diäk akeer gäk, tiiŋ ŋuan aye Bundï, Racuek paan Yɔl, tiiŋ dhïc Aliɛt Ajaŋ Thɔɔr Adumɔr. Ayual. Keer Ayual. So, yïn ke pïïr akɔ̈l cï kuc, mïthke. Ku të cï ke thiëëk thïn, arëk abï dhaman bï ke jɔt, ku an, cï gɔc thou. Këde rou, wek cuk ke leec, can cak bɛ̈n, ya märɔl rou piɔ̈u yum, ku ka cï kɔc kɔ̈k kony arëët. Ku cï wäär gɛm ë bäny mit piɔ̈u arëët. Acï piath, awär bï dhuɔ̈k bäny ku jai. Raan cï bɛ̈n bäny ë Mamer, ke wën kënë, läŋ ke paan ya märɔl. Col ya ëdɛn, kënë alɛɛc, acï ke leec, man cï jiëëm, shukran. Thank you. Ka bɛ̈n jam thiin, ku lɔ ke mun piny ke ku diëëc, ke col abï diëëc. Yïn tiŋ cï ëdë, yïn man war war, Nhialic kenë yïn. Nyan thiin ë ka thiɛɛida, wo pa wïïr, raan cï Yecu lɔ luel cï rɔt gam kueer wën kënë, bï thou, wën kënë bï pïïr, jam. Ku jɔ thɔn, ku jɔ luel ke bä kuɔny ɛn, yak alë car. Raan cï col ya ku cï kaai nya, ke nyan kiir. Raan ee raan dɛ̈ cï riic nɔm, ku cï rɔt bɛ̈n ke ril kɔ̈k, ku kɔ̈k bä col teer, ke cï guɔ bär, nɔm cï we nyan kiir. So nyan kiir, yak lɔ̈m yen kɛɛr, bä nhiaar ku wo lɔ̈m yen, wɔ thɛi ë ye col cï raan ku ril wei raan dɛ̈, lëbë ke geer wei ke. So nyan kiir awok col yum, ku yen can bï man moc bei ku moc, ë ye luel cie col. Cie col, ë ye luel mama bï, ku baba bï, ku raan tïŋ ke, ka muk ke tïŋ ke. Aka cak tïŋ, cak tïŋ ke piath, aka tïŋ ke, man yam rɔt, yam rɔt bei, yam rɔt ke jɔt. Ku Nhialic ke yïn, ku man bɛ̈rɛ̈, cak tïŋ man thiin, ke jɔt. Yen acï cɔɔr, malic, yen acï bɛ̈n bɛ̈ɛ̈i run cï lɔ, ku cɔɔr aman tɔ̈u ënë, acie daai, ku ke bei. Acï them, dhamën ɣɔn kën paan akïm dït, kën ke bɛ̈n, cï bɛ̈ɛ̈i Kakuma, cï bɛ lɛ̈k Patuan, ku cï piny jɔ rɔt liep, cï bɛ lɛ̈k Juba, ë wäär ke cï bɛ lɛ̈k akïm. Yïn acï bɛ luui rɛ̈ɛ̈r ë thok. Akënë bï a wo piɔ̈ɔ̈th. Lakin alɛcku, acï mïth, acï wo dhiëth mïth, ku ka cï bäny ya cï gem. Because tiŋ dït kueŋ wën ë jɔc thok. Aye luel de rɛɛc ë duɔɔr ë jɔc thok. Raan nu ka la, ku bï ka la, ee yen man dɔm, awär raan ke jɔ bɛ̈n. Ku tiŋ rëëdu, yen ke ala ye mu, ya marɔl, ë dɔc cuɔi, cï guɔ tɔ, ku ka cï raan ë cam. Yï ba ya ku të mu ke, thank you so much. Wo mit piɔ̈u yïn. Nhialic kë yïn, acïn kë ku riɔu yïn, acïn kë ku gam yïn, ee Nhialic akɔ̈u ë bï kony. Yïn raan piɛth, bäny juëc dït, mïth gɔl akɔ̈l juëc ku cie, aye alama tök. Jɔ nyan ku bɛ̈n bei, ba ma kony. Ba ca bï, ba tïŋ ba bï. Ku ka cï jäl wäär, ka cï awundɛn, wo kɔc kɔ̈k në guur, ka cï awundɛn, aye cɔl Pajiɛɛk, raan bɛ ke cɔl Pawïïr mathiin ke ke mishkila. Ku ka cï ke pɔ̈l because adhiëth kɔc, kɔc aa juëc. La ya kɔn acï dït, acï dït dït, atɔ̈u pan apiɛth, alama, ale kɔlɔu, pan apac, ke ye tïŋ de ya. An kɔc tɛ̈n, rin buk wɔ. Wek kɔc kɔ̈k, acie ya cɔl Aduur, ke wɔ raan, ye cï cuɔl, wek bï raan Aduur dan Macär, ka bï nɔm kɔc. Ke ɣɛn lec kɔc ke lɔ ɣɛn ke, cak lec. Cï tɔ̈u. Raan cɔl Col Riak Marɔl, ca leec rin ke Bɛ̈nydït. Lon cï looi, ke lon tök bï ya jɔŋ de raan. Ken ke bɛ̈i, mɛn kɔɔr kɔn ë lɔ bɛ̈i, bɛ̈i ya bɛ̈i. Ke ke piɛth arëët, ye ke aa tɔ̈. Aloi cï looi yen col alɛɛc täänë. Aloi mɛn ku ŋoot cï kɔ̈k ke cï raan. Ya ke ka wään bɛ bɛ̈i, ku bɛ bɛ̈i, acï a raan ëmën. Ku ye ŋö ya raan, ë raan lui yï lac. Raan lui yï lac, ye ka ye tïŋ ë cï nyan. Raan cï ye raan dït bɛ wään nhiam, ee yï bɛ wään ayɔ̈k. Kë le looi, kë le looi, na ye yï yɔ̈ɔ̈k. Ku kë cie looi, cï yï yɔ̈ɔ̈k. Yen ë wek cä leec rin ke Bɛ̈nydït. Këde rou, acï lueel wën aye bï Ee kënë aya dhiɛl. Wek kɔckuɔ, raan cï raan akun cï kuc, akuc cï wan yen bɛ̈ɛ̈i yen, ku ŋa ye lueel ka dhuk bäny, yïn cï biɔ̈ɔ̈k, biɔ̈ɔ̈k ee ŋiɛc ë pathë, run ë lany wän, raan ë cï ke yam wän. Kë cï looi paan ë Panyguur, ë ŋäc yïn ë tïŋ ë ŋoot, ee kë wën cï looi. Kë ŋa ye ku wä, ke bï nhial cï tɔ̈ run, ku cath ë pial cï jur lɔ, ke dït lɔ bï wɔ ke tuur wook. Cï ŋäc wään ë Panyguur, awuiir Juba wään. Aŋoot cï jam ë thönyde yic, ku mamë ke bɛ̈ny, ku jam wärë, raan kuc yen ya läŋ yic aliu. Ada lɔ ku cɔk ke thok ëmëndɛ, ke yï bɔ̈ yï cï cɔk, ku yen abɔ̈ bɛ̈ny. Röl de rɛ̈c ë nyin, ku kuat ë cï kuɔth. Kënë ka alɛɛc ɛn jam ë, can bï yök ë tɔ̈, yök kony kɔc. Nyin ŋa ŋuɔ̈t ke yiëk. Ada ye tɔ̈ Nhialic ke ben ke kɔc ka bï yök ke luui yök, ka bï yök ke luui yök. Ku mamë yen ke, am kɔc tïŋ ë tïŋ. Paan Aköl Pan Aköl Kuc, acuk ke maar ë raan tök. Ku raan cuk gäm ë mama Adan Gäk. Alec, shukran. So, të bɔ̈ la thïn ëmënë, aa Paruai, uncle ya Marɔ̈l. So, diäär ke bïn ke diäk, abuk ke mat yic në raan tök. Ku nyin ë thaar, abuk gäm, Kɔŋɔ̈ɔ̈r, bï luny paan Yuɔ̈ɔ̈r. So, acuk gäm paan ye mama nɔm Yuɔ̈ɔ̈r ke. So, në raan. Rin ke Nhialic, wek cak muɔ̈ɔ̈th. Wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït wään, jɔl lɔ ë tuut nɔm, ke Bɛ̈ny rek. Kënë acä bï muɔ̈ɔ̈th arëët. Ka thii awën ke lueel ke cï man, ya ka cï bï diɛ̈n adï ke lueel ya ka, acï lɛ̈k, aa ye tɔŋ, aa ye lɔ dhil. Ku ka cï bï cie lɔ ka tɔ̈ paande, adï ke ya ke lɔ muk ka tɔ̈ ye nööm paande. Cïn këda ke luɛɛl ë kënë. Dɛ̈t la tɔ̈ kï, paan ë ya Marɔ̈l, we cï kuur dɛn akɔm. Yïn duɔ̈n pɛɛi, bɔ̈ në wun, ku në jam pɛɛi, ke ya bɔ̈ në wun thiin, ke ya de piɔ̈u lɔn cïn bä lɔ tueŋ. Yen ë nhial wuur aa yɔ̈ɔ̈k ëbën, ëkööl aa ya yök ke bä jɔɔr ke bä lööm. Abän ë biɔ̈ɔ̈k, an, cä wek wël thiëëc yen, ke aa wël awek wɔ wël të ye lɔc. An, bɛ̈ny lɔ kɛɛk, an, acï bɛ̈n lɔ tueŋ. Yen ayïn ayɔ̈ɔ̈k ë wä, bɛ̈ny cï rin ke jɔ kɔn ŋɔ̈ɔ̈r. Bɛ̈ny ba lɔ. An, cï kɛɛk ku wël ke cïn raan tueŋ. Ke ya cɔɔl apuɔ̈m, ku ya puɔ̈m nɔm, wään bɛ̈n an, yïn ya wek, yïn ya wal, ku wek thiëëc ya piny. Lon piny, në tɔ̈u wään, në bä lɛ̈k lɛ̈k wään kɔn, aa ca puɔ̈m ke lon wek thïn. Ku ka dït tɔ̈u lɛ̈k ŋak piny, aka ya yök ke yïn wun ë ya wuɔ̈ɔ̈r. Raan ë kɛ̈ɛ̈c, ee raan ë cɔl Kuɔl Bï, ku jɔ thar cïn nhial, ë ke yan, ku jɔ yï kääc yuöör. Ka raan ë ke yuöör cï bïn ku jal ë löŋ, jɔ raan ke bï etök. Ke yïn bï thiëëc ë kɔc piny, ku jɔ raan loor ë lɔ thiëëc, araan bï yï cï yök. Ake yïn yök, ku kë cɔl piɛth arëët, atɔ̈u ka ke karë, ku ya ka piɛth acie pïïr röt wokë. Ee wɛ̈t ë lueel, cie de raan cɔl piɛth aya, de raan cɔl piɛth, ë kë thiin cɔl ba lun të lɔ raan wä, ë kë thiin cɔl, ë kë thiin cɔl kɔ̈u bɛ̈n de, ku wɛ̈t thiin ya ke thöl ke piɛth. Ayok wun dït ke dït wei thaar, riëëu ku ke raan dït. Ee kënë adït dït tɔ̈ ke jɔt, ku ya wël jɔt raan ke ya looi, acïn raan dït. Amit ke ba raan dït raan tɔ̈ yï nɔm, ku nɔn cïn, yen yï ya, ku na ke wään ku piɔ̈u ke yen aye dhiɔp ke dït. Ke bï raan ku ba le tïŋ, na cïn luɛɛl, ke le nyin dït. De ku ba jɔ raan ku luɔi, ë dït, ë dït. Ë thaa acï raan dït, na yïn jai, aye thok wɛ̈t raan, raan ke jɔ raan. Raan ayuk luɔi, ayï tɛ̈wän. Yïn raan cɔl Paul Duɔ̈ŋ de Bul. Acɔl James Paul Duɔ̈ŋ de Bul, awär cï bɔ̈ wɛ̈ɛ̈r ëbɛ̈n, ya ka ya kï na yuɔ̈ɔ̈r. So, le kɔc jam, ke jam acï kɔc ke, acï kɔc gäk. Ee, ku cak muɔ̈th, raan gäi tën, an cɔl raan Kuɔl Rem Deŋ, an Adhiɔ̈ɔ̈k. Ee, ku cuk muɔ̈th ya Nhialic yï wek. Ee, ba la tïŋ, ee, ya Marɔl, yen aba bɛ̈n dhuɔɔr lɛɛc. Be bɛ̈n, acï dït bɛ̈n, be luɔi lac, yen, jur cɔl Maŋɔ̈ɔ̈r, ku luel la ka bï tääu ke luɔi thok, ke ke la yï la ke wo dɔm, ke ka dɔmku, wo kɔc kɔ̈k. Arëk ka be bɛ̈n Padɔ̈ɔ̈r, ku wo ku man yen wo cï wo cï wo kuany ke wo ya piɔ̈ɔ̈th. Ku Padɔ̈ɔ̈r aŋoot, ana luel yɔk abï lɛɛr ruëëny, ke na yen wo jɔ dhɔ̈m. Ke yen, alɛɛc, ku Kɔŋɔ̈ɔ̈r, rin ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, acä Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Kɔŋɔ̈ɔ̈r aa ka ye wa ku le ku jɔ ben ruëëny nyɔ̈l. Akënë, wo tɔ̈ wuya. Wo tɔ̈ wuya, man ë le wa ku le ye ke wëndït ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Aya lueel, acïn dïït ba lɔ. Yen lɛc ɣɔn de kɔn ë ku, ë kan ë ya, ya Marɔl. Ɣɛn cï ke tɔ̈u, ku raan cï lɔ cɔɔl abëë diäär raan ku ka lɔ wööc. Acïn raan cï baai lueel, wo cï baai lueel wodhie. Ëmɛn ke bäny ke ya ke bäny ke cï mama ye lueel abä bɛ̈ny diäär raan bïk bɛ̈n, bïk bɛ̈n cï jal ënë, bïk raan bɛ̈n bï dhiam dhiam. Ku ka looi keek, bïk kɔc kuany yen, bïk raan liɔp, bïk tïŋ, bïk raan awun cïk yen, bï ya yen bïk tïŋ. Kënë, aya bï la tɔ̈u da bäny agook, aya bï la ka ca jam Marɔl aca muɔ̈ɔ̈th rin ë wun ku wä ku jɔŋdït ajïth. Ke ba yïk kuɔn aa ye luɔi. Rinki, aba nɔm rinki acɔɔr cä la wuɔr gam riääk. An Yecu gam ke ku luɛmdiä. Adi kɔc. Abï döŋ wei në ye köölë. So raan la cɔl ëmën, ë Paruɛc Kuc, so ku ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r Padɔ̈ɔ̈r. So uncle, bä bɛ̈n. Wo ku paan, ku paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Yak yɔɔr, yak wɛɛt, ku cak muɔ̈ɔ̈th në rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ye Bible ye lueel, yen ayï thok bï ni gam, kan nɔm nyuɔ̈th nɔm cïn den ye, yï duɔ̈ɔ̈r nɔm Na de kë thou kɔn, ke la cou, ku kɔc dït cï ke bï ke döŋ, ku kɔc kɛ̈ɛ̈c ba. Na cï ku cï man cï ku jël ni, ku rik, ku jël jɔm miɛt, ku jël lɔ, cï bɛ rɛ̈ɛ̈r. Ria, ria, kɔc piny, kɔc dït, ku de dïn ya yɔ̈ɔ̈r, kɔc ŋɔ̈ɔ̈r ke, ku ŋiɛc, ku ŋɔ̈ɔ̈r ke, rɛ̈ɛ̈r ke muk yan. Dïn ë ya, wɛ̈t ŋiɛc, acï rɔt ket, cän thaar akoor. Cän rɛ̈ɛ̈r, ya, ke pol yen kɔc ŋɔ̈ɔ̈r, rɔt wär kɔ̈k ke tïŋ. Acï rɛ̈ɛ̈r jɛn cï rɔt looi kɛm ke cï wël bï acï. Kënë ye kɔn ka cï jël, ku ye ke tëë ɣɔn kɔc ŋɔ̈ɔ̈r bï baai rɔt. Acïn kërɛɛc cï pɔ̈l, bä lueel kɔc ke cï be thök. Na lueel ke abuk ku cï luɔi, ke piny acol, arëk mïth kɔc duɔ̈ɔ̈r thïn. Cï raan luɔi wɔ. Wek cak muɔ̈th nyïïn kääc ë ŋɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n, në nyin cïn ŋäär lɔi. Ku thou Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku wɛ̈t Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wek thiëëk. Wɛ̈t ë kun jam, ë nɔm koor kɔ̈k. Wɛ̈t nɔm koor wɛ̈t thiëëk. Ɣɔn gɛm athɔ̈r. Thɔ̈r agɛm ku na ɣɔn jɔ maar athɔ̈r. Ku bä jam baai, cï dhiëëu ku. Ke raan ŋa röt ku cï tɔ̈. Ku jɔ gɔ̈ɔ̈r ë raan jɔ gɔ̈ɔ̈r. Cï cɔc dïït Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Dïït Kɔŋɔ̈ɔ̈r ata, dïït Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Abukar, Dinka Wudɛɛr. Go jiɛc lueel Diŋ cuk cuɛɛr, yen ke mudir paan, adhiëth six në yic, kën akɔn ya piny. Thap, ya piɛŋ. Cï jiɛc lueel thiɔ̈k kɔn ka, arëk tɔŋ wɔ. Kë an lueel ë, ëkööl ku lëu Diŋ, ku Deŋ atɔ̈, Deŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Bol atɔ̈. Wo jɔ tɔ̈u cuk gam, wo ŋoot cuk gam, ku wëu nhiaar kuɔɔnku, ku ya. Ku kuc ke piɔ̈u, thöŋ kënë wä bɛ̈n. Të ye raan aa cä ke yïn, kënë ye wɛ̈ɛ̈r wä, cä röt ku ye wun. Akuma ya kï ke rɔt bï jël ku kur de, bäny ku të ŋoot. Akuma ya tueŋ bï la lec, kɔc bï community. Ku la ya bï la yïn ka thiɛɛn cï tän cï la. Ku ya dɔ̈ɔ̈r kɔ̈k. Cï tän ke, me ke ŋeec woŋ, ku ayen. Ku na ye da, tän ë wura, aye tän cï wɛ̈t ku bï cök, cä ya lɔ bï ŋic thiëëk, tën bï mony. Kï luɛl, ë rin da lɛ̈k gɔl tɛ̈ɛ̈n, ku lɔ piny kï rin da bï. Wek paan ë Tuic wek, wek paan ë Bor wek, wek Duk wek, wek cï kɔc kɔ̈k piny. Ku na dɛn cï Muɔnyjäŋ de nɔm wei yic, ku wek tɔ̈. Aye piɛth, na tïŋ ba jɛl ke kɔc kɔ̈k ë ke, ku gɔl kuc, yen akuma da, na ye cïn kɔc kɔ̈k bï jɔl wei. Akuc ɛn nɔm cï bï kërɛ bï SPLM. Ɣɔn cï ɛn lɔ bï ke America, kɔc pïïr kɔc kɔc ë yïn wei, wɛ̈ɛ̈r bï ɛn lɔ ɛn jɛ. Na wën, ye raan de kërac, ye cɔl political prisoner, ye tëëk. Lueel na lɔ tɔ̈, ke ye lɔ̈ŋ yïn Nhialic, bï ye jɔ lɔ, ke këdäŋ bï ye jɔ lɔ̈ŋ, ke lɔ tɔ̈, të le yï lɔ̈ŋ yïn ë kuany. Kërë, acï lueel, ambush, yen a kërë ye lɔ, yen cï lɔ thïn, ku raan cï na raan ë cïn. Kërë diäk cï ye wun, ye tɔ̈. Acï kɔc kɔ̈k bï kɔ̈k bï rɔt bɔ̈ lueel na cä thaai, yɛn wɛ̈ɛ̈r yen acie politician, ku rɛ̈ɛ̈r acie wek yen. Lueel cï cä thaai, cï jël bän ɛn. Akut bä kɔn cop në pïu thok. Na ya jël cop pïu thok, jël bän ɛn yï wään ë yök. Yek kɔc ke dït ke rinyda. Cï jël bän ë wään ë yök. Ku wok pïu cop na, wek jɔ mɔ̈ɔ̈th rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Kë tueŋ bä kɔn nyuɔɔth, akɔc ke cä lɛɛr, wo cä lɔ wei, wa cie rin ke bä rɛ̈n bä lueel. Wek thii, wek bï röt jɔt. Ca kɔc ke cä lɛɛr kä, raan yen cï nyuc kënë, yen awär meth alɛɛr. Ke ka ka cä ke tïŋ. Ku wok wek wun nhial lɔn yuk wun lɔ, ku yuk dök, wo min piɔ̈ɔ̈th arëët, pan cä lɛɛr cïn bɛ̈n thïn. Ë pan cieŋ, wo kuan thiëk yic, ku wut Ayual Pawïïr. Ka cï wëi ë bɛ̈ny ë dïtë, ke kënë bä thaar piny, lueel ke ŋiɛc ë lɛɛr, ë nyan thiëk yic, ka cï cä cï ke looi, acï ke looi panden, ku ayuk ŋoot, ke ke ɣɔn ye ke looi panden, abï ke looi panden. Ku tök cï kën acï guɔ gɔl, yen acie rëër tök ë looi, wun monyde ku ye man, ku man monyde. Ku ka juëc kɔ̈k abɛ̈n tueŋ. Ku Nhialic thok, bï dït kɔ̈k bä piŋ, ku jɔ kek ŋiɛc piny, ku dhiɛl acï bä thok. Na ka cï wëët ëmën, na kɔc jam kɔc jam, ke rin diäk jɔ yɔl dhɔl yɔl, an, mɔny arëët, lok, yen cɔl kuc. Bɛ̈nydït, acï wun ayɔl acä muɔ̈ɔ̈th kënë kaŋuanke. Kɔc akuma acä ke muɔ̈ɔ̈th, kɔc ɣööc. Acï kɔc dur acä ke muɔ̈ɔ̈th. Acï këdït ba lueel, ë paan yam rɔt cä wek alec. Raan cï nyan nyaai bï ku rëër. Ku ye piɔ̈u miɛt thaa thok ëbɛ̈n, lakin cï piɔ̈u miɛt. Ɣɛn ë piɔ̈u kë cä lɛ̈k. Ku anyiɛɛi alɛɛc bï cam. Anɔŋ ye looi rɔt tën, acä la paan paan kï lɔ ku tääu ku piny. Aliu aya luel alɛɛc, ku aluel paan cï rɔt tɔ dur. Paan alɛɛc, ben ya cam abac acïn raan kuöny de ya tääu bï. Ku acïn raan ya waak pïu ke wëu. Acä alɛɛc ëmɛn dur. Wek paan ë cam abac cï mat cï wek dit piny. Yen acï biäk yen lɛɛc bï cieŋ paan. Alɛɛc man cï en baai bï le run baba mama. Cïn kööl tök cïn kan gɔl raan cɔl rin. Raan dït ayɔ̈ɔ̈k, wala raan koor cï man ma bï rɛɛc cɔl raan koor. Guɔ thïn raan kööl tök raan alɛɛc wën ë cɔl ya kööl ë wën wën ë cïn. Ë kuɛɛr ë nyan kï. Wek bä muɔ̈k, wek bä lɛc, wek bä na lɛc. Cïn piɛth cäk nyuɔ̈th në man ë na ya lɛc yïn nyan dït. Aa jam tëde raan ë na yɛ. Kë ɣɔn cuk mat, abï rɔt dhil rɔt yïn nyan, ke ma cie gɔ̈ɔ̈r. Aca bɛ bɛ̈n arëët, ke cuk lueel ë nyan dït abï nyan dït bï. Aca raan ë ɣɔn yïn nyan dït. Na ca bɛ nyaai, yïn kï raan ë nyuɔ̈th kën ya yïn ë raan ë mac ë nyuɔ̈th arëët. Ma cïn jɔ bɛ̈n rëër raan ë ku jɔ dhum miɔ̈c. Aya lë ba yï lɔ kuany cök. Këde rɔt ba lueel, ee rɔt de piɔ̈u tɔ̈ alɛ. Alɛ abï tɔ̈, abï piɔ̈u, ku abuk thiëëc wadhie. Acan bï kuat, bï cäär. Abï kuat aa kɔc lun thïn, abï cäär. Ku abï kuat bï ruël, abï cäär. Ee rɔt de piɔ̈u. Adɛ̈ bï rɔt acan bï ŋic. Adɛ̈ ka ja wën, thiɔ̈k bï duk thiɔ̈k, thiɔ̈k bï duk thiɔ̈k, thiɔ̈k bï duk thiɔ̈k. Arëët, arëët, arëët. Shukran, too late. Nhialic kën yïn. Raan akïn në ruëëny kuɔk acï cɔɔl, ë Paruɛi Bɔny Diak Atiau. Yen abuk gäm Nyɔŋ Bul Atëm Ayual Rudiök. Amath, Kuëny Nhialic, yïn abun, amath akuma. Amath kɔc ke kɔc ë kueer. Ku raan ka jɔ kɔn muɔ̈ɔ̈th wën arëët ke raan bï ya ë kën bɛ̈n, kɔc aa cam ë wëu, ë duɔ̈ɔ̈r ë Manyaŋ ë duɔ̈ɔ̈r. Yen ë raan jɔ dak, bï kɔc aa cɔl tïŋ ë piny nɔm, ë töŋ ke töŋ ë käpiɛth, cï kɔc miɛt piɔ̈ɔ̈th. Ëmën ë yak ŋic ë kuur, ba cɔl Nairobi, ke bï jɔ lony, bï jɔ lony ke thɔn Nhialic, ku jɔ lony paan. Ku jɔ lɔ paan Juba, ke yen tɔ̈u kɔc thïn. Yïn, Dawud, yïn bï yök yï tɔ̈u yïn bï Nhialic ye muk. Because kë ye looi wun Ayual, acie kë bï Nhialic Ayual looi puɔ̈l. Yïn cie Pawïïr, ku yïn cie, yïn Röt, ku yïn Pawïïr, ku yïn Pawïïr. Kënë ke jɔ Nhialic bɛ̈i tɔ jiël dït, ye ka kuc na tuany jiël piny cï ma wa cä jat. Man ë yï ca leec yï col, wën ë man, nyathii, ca cäk ke bɛ̈n ë kɔc dïït, raan dït. Arëët ë nyuc të cie jat, yen aye kuny. Ade bï kuny, bï thok bä kuny, ke Nhialic abï kuny. Ëmën ke kɔc, abï cök wɛɛi arëët, yïn ë tiŋ ku jɔl a yïn ë wëthii cɔl col. Ku jɔl lɔ̈ŋ ku ŋɔk, ku ke thiëëk ke bɛ̈n ke ya Bible, ku ka ma thok. Agut të ya tiŋ bï diäk kɔc ŋɔk ke nïm. Aya bɛ̈n ë bɛ̈n ke nïm ëmën. Ku bɛ̈n ë ke tuŋ dït. Dak ke ye, të kuany en galam de cök. Kakë, acïn kënë bä lueel arëët, ba kɔc gɔ̈ɔ̈r, ë ya ke ka bä bɛ muɔ̈k, can acï bɛ̈n wäär aa tɔ̈u paan ë cɔɔi Nyiɛɛr yïn, ke ya bï paan ka bɛ̈i, paan ë cɔɔi Kakuma. Rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen wek kɔc dït kɔ̈k ë cak mɔ̈ɔ̈th kedhie. Bɛ̈nydït kuan ka akuma, bɛ̈nydït kuan ka akuma, ku jël amïth ë kuany ëbɛ̈n Southern Sudan, wek cuk welcome rin ke Nhialic. Ee yen yïn baba Col, wacë piɛth miɛt arëët. Kë yen raan dït piny nɔm, acuk tïŋ ë köölë, ënɔŋ Col Yaak. Ee kënë, aye wä Nhialic abuk thiëc wadhia në tuanydu, acän bï tuanydu bï rɔt woot. Ënu ba ye cie pial, ke cïn raan dït. Ku pial ë tik, aye yöör amoc. Ë thɔn makun. An, mɛn ë na lɛ, en ke sound, en ke të jam ë tik. Cän piny ë riääk, wek kɔc kuɔn ë bï raan de lueel yom. Cän ë biäk bï cï ke ya la ŋɔ̈ɔ̈k. Thɔn Makur, ɣɔn de yen jɔl yɔ̈ɔ̈k bei, man yen man alɛ. Wɔ ka ke dït rɔt ke cïn ë thawan. Thawan bï ye ŋɔɔk, a wɔ ke nyïïr rɔt ke cïn. Fa so ke kë piɛth loi ke yï tɔ̈, acïn bɛ lɔ jäl thïn, ayïn jäl ke thïn. Wek mïth, wek cak wɛɛc mïthkiɛ̈. Na yok ke cïn ka bï yok ke luöi wärkuɔ, ke ka ye raan bï ye mɛnh wun cï dhiëëth ë piny nɔm. Wala piɔ̈u yum ë köölë kë cï cɔl Aguël looi, ku ye wun nyan thiin. Wä mit piɔ̈ɔ̈th arëët. Ëŋë cak a lɛ̈k thɔn. Thɔn Makur acï kë cï puɔ̈l man köölë në weyiic. Acän acï kë piɛth cï bɛ̈n thiäŋ anu, ke wɛ̈i run ku ayɔ̈ɔ̈k ë jäl tääu. Në kë piɛth cï mɛn ku looi, ee yï jɔ cɔl wei rot yadë, ke yïn tiɛm jɔɔk. Yen wä ke piɔ̈u yum, ku wä cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, wä dhiɛl bɛ̈n cï wä bɛ̈n wun ë cï tënë, ke na nɔŋ Nhialic dan cath kenë wä, cuk pei, ke cuk wä Ku ban Wën cï dɔm, ca wut ɣɔi maŋaar piɛth cï nyïïr ɣedu. Ade buk majöŋ dia, ade buk maŋaar. Tueŋ acï jal dam, tueŋ acï jal liɛk. Piar maath, piar deŋ agoor en yup lɔ dia. Ke producer Mike cï leŋ gal. Ku ba dier cï nyan abɛc, andu aye dhoŋ. Wai ye de yök yïn nyan dhiëth jam ke nɔŋ guɔ riëëu, cath ke nɔŋ guɔ riëëu, lath ke nɔŋ guɔ riëëu, ke duɔ̈n ë be thiëëc yen ke flower baŋ de du. Nyïïr ke duŋ liɛɛt acï dääm ëbɛ̈n, nyïïr ke duŋ du, ke kai flower, ke kai gam, an cï ka dääm, dääm ëbɛ̈n. Naŋ piɔ̈n nyïïr ke duŋ nɔm rou, ku ŋiɛc cieŋden aye baai ke nhial, na ca ye thiaak ke yïn nyin nɔm lääu, ku yïn ka dhuɛ̈n nhiɛɛr baai. Nyïïr ke duŋ liɛɛt acï dääm ëbɛ̈n, nyïïr ke duŋ du, ke kai flower, ku ke kai dääm, an cï ka dääm, dääm ëbɛ̈n. Wai ye de yök yïn nyan dhiëth jam ke nɔŋ guɔ riëëu, cath ke nɔŋ guɔ riëëu, lath ke nɔŋ guɔ riëëu, ke duɔ̈n ë be thiëëc yen ke flower baŋ de du. Nyïïr ke duŋ liɛɛt acï dääm ëbɛ̈n, nyïïr ke duŋ du, ke kai flower, ku ke kai dääm, an cï ka dääm, dääm ëbɛ̈n. Nyïïr ke duŋ kuël ke kai flower, ku ke kai dääm, an cï ka dääm, dääm ëbɛ̈n. Nyïïr ke duŋ liɛɛt ke kai flower, ku ke kai dääm, an cï ka dääm, dääm ëbɛ̈n. Yen nyan du, nyan cï ka dääm, apiɛth ku ka dääm, athöŋ ke kuën du, yen ke flower. Ëlëny ka cï nɔŋ kën në kut daŋ wek, ku apiɛth ka ye muɔi rɔt duny ba tïŋ nyan du, ba tïŋ flower. Tënë ka ya ya, cï liɛk lëŋdɛn Jiëŋ ba tïŋ tënë ya ya, tïŋ nyan adhuɛŋ acie muɔc. Na cɔk thuur dɔm ba la lac, ë ka ŋoot këde. Na cɛk thuur Infinix, ë ka ŋoot këde. Cɔk bɛ thuur Rebecca, ë ka ŋoot këde. Adeu, abaŋ du acie muɔc. Yïn na kɔɔr dääp ke yï lɔ du, duɔ̈kkë lɔ guiɛɛk kuri. Atɔ̈u Payuɛl, atɔ̈u Padiɛl, atɔ̈u Panyaar. Kɔɔr dääp ke yï lɔ du, duɔ̈kkë lɔ guiɛɛk kuri. Atɔ̈u Payuɛl, atɔ̈u Padiɛl, atɔ̈u Panyaar. Nyïïr ke du ai dhiëëth dhun, ye riɛl piɔ̈u ka ye ɣöö. Kë ba kɔn wek, wek ba thiëëc, wek cakë leec ke wek kɔc ke Nairobi. Ëbɛ̈n cä wek bɛ̈n, wek cakë leec arëët. Wek acï paandu leec, lɛ̈k athɔ̈r ë kuur ë Bor, ë tïŋ dït ë piɛŋ ë kɔn guɔ piɔ̈u ë nhial arëët, agu cï man ë tɛ̈n. Aca door, ke mony dɛn ë col col, aca nyuɔ̈th wek. Athiɛɛn nyan pïïr. Ya, ke Ayan, ke wën ë Manyɔk Makur, an mony Tuic, ku yan, an mony Junub, an raan Jɔŋlei. Kë ba lueel, an raan Jur, acie raan Kuany. Kur ba bɛ̈ɛ̈r, acï raan tïŋ, bɛ̈n raan yï ke raan ye wot yen lɔ. Aca tïŋ ya yï tiɛɛl. Wën cɔl, wën thiin cɔl Manyuɔn, Manyuɔn ë dhil wɔ ku ë cɔl Majɔk. Ku thiëëc cɔl Manyuɔ̈ɔ̈ŋ, Manyuɔ̈ɔ̈ŋ ë dhil ë wudï. Ka thiëëc, ka thiëëc tiɛɛl. Ya, ye wun, wun nɔm ka ye thiëëc wun. Ku we cïn ayɔ̈ɔ̈k. Ë ka yï ca, ë ka yï ka thiëëc. Ë Manyuɔ̈ɔ̈ŋ ë dhil ë wudï. Awala ë puɔ̈k, awala ë dhil ë wudï. Atɔ̈. Mɛn ë tëë cie cöl ë wɔ cie, ama yïn ë yɔ̈ɔ̈k ë na wɔ cie, ë raan ë ye adït, ala cie wɔ wun. Ë cä yïn adït, aka yï duk wei. Wɔ cï yïn cie, ë cï ya wɔ ë raan, cä gam ya raan cɔl acɔl, kuɔl ë yïn, acä gam. Ë kɔc, ane ë cï ya. Ya. Abï dït bɛ̈n ë lëu ya kääc, yo bï cä de, cä de. Ë ke ya wä col, ke ka ke kääc nïïm, kääc nïïm ë ya wä col. Ë lɔ de, ë ke bɛ̈n ë kuɔɔc, cï lɔ de, ë ke ya wä col kaman. Akuɔc ë buk, ku ka kuc ë buk, ke ka ke ŋɔ̈th ë yo, ku duaar kaman. Wek cä muɔ̈ɔ̈th. Wo, ke wo ye kɔn ŋɛk, ke wo ye kɔn ŋɛk wei, kë ya yïn ë wä, yïn ë wä, kë ya ke cɔl. Ë ya ka piɛth wei dït, ya ka piɛth wei dït, ku jɔ bɛ̈n bei dït. Ya ka cɔl ya, ya ka ba tɛ̈ɛ̈n, ya ka tɛ̈ɛ̈n ku. Dɔu, ë diɛ cɔl ya, ke kun thok ku pa, të kuc ya wun akoi, ke kun dhil dɔu, ke dɔu cɔl dɔu, ë diɛ cɔl ya. Dawä ke ya tïŋ, nyuɔɔth dɔu, ka cɔl ya man, awɔ ya wal, bï ya ka tïŋ. Ya cä tïŋ, tïŋ ya, tïŋ ya tïŋ, ka ya ya, tïŋ ya tɔ̈ tïŋ, tïŋ ya tɔ̈. Tɔ̈ tïŋ, ka ya tɔ̈ tïŋ. Ayo ya, ya ya wun. Cï tïŋ ke ya wal, wun. Acä ya, ke wek aa ya wok, na cï rɔt wok, acï ye ke ya ke ya, acï kaai wok ya ya, ya, acï thok, ka cï bï thok. Na ca lɔ ya, wɔ ca ye ka cï bï thok ke ka, aca lɔ ya wok, ke lɔ. Jɔk ë cï bɔ̈ yiic, ë jur cɔl ë, ë jur cɔl ë, ë lë wun ë cɔl ë, ë cɔl ë cï cï ë, na ya ka cï ya, ku ca ya wä dït. Wo tɔ̈ wëë, paan, ë cɔl ë, ë cɔl ë ya, ku kï lɔ wä. Tiŋ dït ë lueel man ë thii. Tiŋ de rou aye aduöör wën ë dït kerou. Da ku lɛɛr, ku duökë bï, ke lueel athööc. Yïn ya, tiŋ bä jɔ thiaan, ku bɛ tɔ̈ ë riɛl, cï bä tiŋ. Cï bä tiŋ du. Wo ku ya tiŋ ë ram, wo ka tiŋ ë wudë. Yöök, wudë thok. Athok kun ë lɔ, cï yöök, cï yöök ya. Cï ya. Kɛ̈ɛ̈c thok, cï yöök. Wo, ma wën ka kërë ni. Bï wun kuëny, bï wun nyaŋ ëbɛ̈n, ku kɔc kɛ̈ɛ̈k ëbɛ̈n, ade wok ake, ku ya bï wek. Yïn Ayual, yïn cï bɛ̈n, ku dɛ cuël ë cï bɛ̈n, ku le cï bɛ̈n, na cuk cɔl wala na ca cɔl ë cɔl, cɔl ke. Wo we cï thiëëc, thiëëc ke ku tïŋ ɛn. An ma kɔ̈u lɔ raan, yen, o, wɛ amëdï. Ke wun de ma be wun de, ade wun de ade. Ma be rɛ̈t bɛ̈ɛ̈i, ma be ma rɛ̈t bɛ̈ɛ̈i. Ya la dhal. La dhal de cie luk thok. Ku cïn kë cï ku ciɛɛn ke Magak, acï bɛ̈n gäm wäär, ke dhiɔp, cie thou. Na wään, lɔ rït ya kɔc le bei, ku kɔc dhil gam, lɔ kɔc lɔ kɔc police. Ai, agɛm, wään, lik agam ye door kɔc wäär, wo bäny na cï raan tɔ̈u ke thiëk, aya thou. Bär ka jɔ thou wään, wek dï, wek dï wo ke tök looi, ku duëër bï tök. Atök bä jɔ gam. Awäŋ looi tun. Ba lɛ a jɔ lueel ënë, ke wek kɔc ë Nhialic, ku yak jɔ̈ɔ̈c ëbɛ̈n, lɛ̈k ke bä mɛn ma bä daak na, acï gam thou. Bï yen cun, bï yen cun däŋ, ku cï dum gɛm abï thou, raan abëc arëët. Alɛ̈ŋ bï ciët, ayï miɛt. Cï jɔl yen buur, ke bï jɔ cäär, ke pïïr, ku cï löŋ thou. Thiëëc Nhialic pïïr. Apiɛth, awën ë dek bɛ̈n. Ee, awën ë dek bɛ̈n, dek bɛ̈n ë ku. Ala tɔ̈u bï rɔm. Ala tɔ̈u bï rɔm, në tëë de tɛ̈n. Ayɔr ɣaac kum de geet. Ayɔr ma de anya. Na wɔ wa du. Ma de anya. Aba ke wa tɔ̈u. Ke tɔ̈u kam de, ke ba cï tɔ̈u tuɛt. Ka wɔ ke. Ala mɔ nyawe. Ala mɔ nyawe. Ade të cän tuɔɔc thïn, yen adum ë nyinde, wɛ̈t ka dhïc ka thiëëk, ku yen adum, wɛ̈t ka rou ye nhom, ye cök ciëën, wɛ̈t akuɔɔth. Na lɔ cööda, bara, nyakï, nyakï, nyakï. Athiëëk ke, ku bï lëk kuany akuc. Ya nyan, ya nyan cä. Nyan da lɔ ë tïŋ, cï bï lɔ biɔɔr. Ke wɛ̈t abï tɔ̈u, wɛ̈t kuku. Amɛn lɔ ë tïŋ bï biɔɔr, ka cie biɔɔr, ka de këde tɔ̈u, këde kën. Awär bï jɔ tuc. Nyan thɔn Makur. Ala thɔn bï. Kuɔth ë Juba, ke tïŋ de col. Na kë dït ka puɔ̈l, ke tïŋ de col. Yan thïn, yan cɔl, mɛn, ë dek bɛ̈ɛ̈r. Lɛ̈k thɔn ka. Lɛ̈k thɔn, lɛ̈k wei yen. Läŋ wei yen, ku läŋkï col, bï col guɔ̈p piath. Ku läŋkï yan, ago ya col ëtök ka cïn lïth thiëëk duëër. Läŋkï yan, ba yök ya tök, ba yök ya lek lek. Lɛ̈ŋ thɔn. Kuan, ë gol kɔn alɔ. Go dït ŋiɛc guɔ̈p. Go diɛ̈ ŋiɛc guɔ̈p. Na pïïr ku wun cɔl dɔ̈ŋ de ŋiɛc, ke woi guɔ̈p. Ade cuëëc dïït dɛn ëtök, cuëëc dïït dɛn ke luɔk. Ku thöökde ee ku raak ë tui, ë cɔl thɛɛr. Ku jɔku jam wutic. Ë ka bï mɛɛn. Ku bï la, ku bï cuɛɛc de yïn ë lok. Ku bï tɔ̈ cuɛɛc ka. Ë wun kɔn lɔ. Ku bï tɔ̈ ë wun yom biu, ke cɔl cuɛɛc, ku bï tɔ̈ piny. Wun ë, yak mïth wun lɔ. Wun lɔ wek alä. Wun ë thiɔ̈k, cïn piɔ̈u rac wään. Ye ke kï ë pɔ̈u, ke cï wun. Aca ya biu wun pɔ̈u, ke cï jawet. Jawet. Ë ku ni, ŋiɛc ku. Na bɔ̈ lɛ, na yï wun, ke tïŋde. Tïŋ ë tök col, ke tïŋde. Cuk gam, cï nyan bï lɔ, cï nyan, cuk ŋic tïŋ, cï lɔ. Kë, yen amiin wun, koor ë kööl, kïkë. Dït ë mac, aya kï. Ë ka lueel ke tök ë akëë. Wɛ̈t ë, alɛ kɔn la. Ë tïŋ de col. Alɛ yïn ë tïŋ de col. Mony ka. Ba ke bɛ̈i bɔ̈ ka. Awäny cï bï, cï ŋuan ë mat ë jɛ. Ku wek kï bɛ̈n. Paan cï rɔt kaam, paan cï rɔt kaam, abï jɔ jäl. Abï jɔ duk wɛ̈t akuɔɔr, ku cï rɔt kaam wɛ̈t ke yic, wɛ̈t akuɔɔr, ke ka jɔ duk, ke tïc ke cï rɔt kaam. Awëë, atɔ̈ abï thiëëk rɔt ya wek. Aca cï rɔt ye wun, ku ye rɔt bɛ̈n rɔt ya thïn, ku ka cɔl ke diäk cï jɔl. Bï thiëëk thok. Ku ka cɔl ke diäk. Akërë paan cï rɔt kaam. Wɛ̈t ka thok, kë luɛɛl ë thiëëk. Ade wën tɔ̈u, ade col. Cï bï, aye lueel, ka jɔ lueel, ka jɔ lueel ya. Ka ya cä la ciɛ̈n. Ka ya cï bɔ̈ baai. Ku de kɔc, kɔc ke tɔ̈ ke cɔl muk, kɔc ke cie paan ke cï bɔ̈, paan cï bɔ̈ baai. Ee wo ku baai ke cï ku mi wään, ku cï la nyam. Ee kënë, acïn la thïn, acïn la thïn. Kë da wään wo dɛ cuëëc ë thok. Ku na tɔ̈ raan ë dɛ cök, ku tɔ̈ muɔny de wun ë ka lueel ë, ade wën ë jam lueel, ë cä thaabun, ku ade wën ë kɔc ke muɔny Bor ë, ke paan ë cï lueel. Ma wäär ë lueel cï thaabun, ku wäär cï lueel, ku cä lɛ̈k ku jɔ wäär cï, ku jɔ muɔny. Cï piɔ̈u thok, cï kënë looi cï thok. Kënë na rɔt ë looi ya Yuan ke dɛ cuëëc. Wa jɔ wa da wa ku mɛn. Ya rɛ̈t ë wun cï na. Lɔ ku cïn. Dɛ na jɔ lɔ ke piɛth. Ë wa wël. Ë dɛ wa wël. Ke wa wël. Ka na jɔ piny da ka lɛc, a lɛc ku bɛ ca. Wa wël yï da baai të kɔc tɛ̈n. Yïn baba cä rin kɔ̈k ke ku cï ke. Wërë ka tɔ̈u ya. Ya lɔ bï jäl. Ku ade ka wën tɛ̈, ade ka cï Mabiöör, Mabiöör. Ye diäär jɔ kueen ka diäär, ye diäär ke diäär. Ku nyïïr na thiak ke bï, abï jäl thïn. Ye diäär ke diäär ka yɔ̈k lɔ, ke diäär ka diäär ku daar. Ku cï diäär ke dhïc. Diäär ke dhïc, diäär ku cak ke kueen, ku ye daar dhïc, cï ke bɛ̈n lɔ. Cie wä? Ku nyan cï ke bɔ̈ wä jɔl. Ye paandun, ye paandun, ye paandun, ye paandun. Ade da luɔi ke cie ya wïr wek. Da ca ye gam, ca ye gam. Paandu ba. Ade raan da ni, ade raan da ni ë thiëk. Jɔ tɔ̈ paan ca wën, jɔ tɔ̈ paan ca wën. Wun ye tïŋ ë cï diäk ke kënë. Ku jɔ woi. Ɣɔn jɔ thiëëk. Ɣɔn ke ka wën ke jɔ ye wun tök yen ë paande. Ɣɔn jɔ lueel ya. Da kɔc wɔ jɔ thiëëk thok ë raan tɔ̈ paande. Raan tɔ̈ paande. Cɔl paan wun cɔl paande. Amali lɛ, yïn tɔ̈ paande, yïn paande jɔ ye. Ya, cï ba cök ke kaar, awän cï rɔt tök, awän ba lɔ cï kɔn. Ama yïn ca piɛth. Yïn cï leec kɔckun, ku bɔ̈ ku leec kɔc cï thiaak, leec yïn la kuc kɔc Amerika. Ka ba jɔ ba lueel akeu. Nyan dɛn cɔl nyan ke Majöŋ, Majöŋ thɔn Makol kɔn cï ca yuɔɔc tueŋ. Kɔn ba ja lueel ai, ka ke yï meth ya lɛ̈k. Ale ya nya, ke ke tɔ̈c Majöŋ. Ale ya moc, ke ke tɔ̈c Majöŋ. Wala nyan ke Majöŋ, Majöŋ de thɔn de Makol. Ni ke ye. Juëc. Ke kɔn ke Nairobi. Akï kɔn bɛ̈n. Të ŋiɛc ke wɔ ku lei, ku bɔ̈ wɛ̈l. Bɛ̈n wɛ̈l ya. Cïn dɛ̈ ŋiɛc. Acï bɛ̈n Nairobi, ba jɔ lueel acï lɔ Nairobi, ba jɔ lueel yï tim thaar. Awam de ayɔl, jɔk ya wɛ̈ɛ̈r, jɔk ya wɛ̈ɛ̈r. Ke piny kën akɔn bɛ̈n. Mane wɛ̈ɛ̈r cï ke yum ke cï ke kɔ̈ɔ̈c. Cï ŋuan acï ma wɛ̈ɛ̈r. Ke wɛ̈ɛ̈r kën. Baai ke lööm aya, Pathon Acol, baai ke bɛ̈ny. Madet Mɛlɛ, Madet Mɛlɛ Acar. Cäk wun apiɛth man ë bɛ̈ɛ̈r. Malima wo kïn cie tɔŋ. Ëdë cï lɔ. Cie tiɔm. Tiɔm ë, ke kɔc jam, ke jam, ku kïn jam. Kë lɔ bɛ̈n, ke jam, ke jam. Mat ke. Abï jäl ku ke. Bï jam ke jam ke kɔc. Acï kë cï lë. Ë cï jɔt. Ya tïŋ kë. Ë wec akë lec ë ke bɛ̈nydït. Acï thök. Alɛɛc ke bɛ̈ny kɔc wëi. Kɔc bɛ̈n ëbɛ̈n, alë bä ke leec käŋ ë piɔ̈u. Kënë bä rɛ̈c gɔl, alec man nyaŋ kiɛɛr rɛ̈c. Tik ë ku looi. Ku tik ë nyin tiit kɔc nyɔɔŋke. Kënë lɔ bän alec arëët. Wek kɔc cïn, wek kɔc kɔ̈k. Läŋkï nyan cä pïïr, ku cï kööldɛ. Yaŋ marɔ̈ɔ̈r acï kuc cï luɔi. Acä yuaan cï luɔi cï bɛ̈ny ë wei. Ku ka cï mïthke cï ke dɔm thok. Yaŋ cï wei, man nyaŋ kiɛɛr cäk cï lon cï looi cï bɛ̈ny man yic. Acï raan riɛl cï tik. Piɛth cï kën ë tik ë ke jɔ lëu. Akënë ke lëu lueel aya. Raan ka cï ɣɛɛr, ë ke tïŋ ë paani. Acuɔŋ tök acï döŋ piny. Acan na ye pan ayuan ke, ee ke cɔɔi acuɔ̈c. Ku aye ke tï, ee ke cɔɔi acuɔ̈c adɛ̈, ke de cɔɔl keek. Ayen, dhiɛl kɔ̈k lɔ atem, cï döŋ, kën tï, ku buŋ cööt ke tɔ̈ kën kën ɣɛɛr. Yen ë ku lɔ̈ŋda, ku wä mar lɔ̈ŋic. Yen ke bɛ̈ɛ̈r. Kam röör nhiaar bä raan nhiaar bä cï yen pan ayuan alëu. Raan bï kɔc nhiaar bä jɔ rëër. Raan bï kɔc cï lëu wär ke bï kɔc yuan thɛɛr. Acïn raan kuc wun pan ayuan. Kënë ë wo piɔ̈u nhiaar rëër. Ë thaar abï kɔc ku. An bä wään ku na bä jɔ kuc nɔm. Ku kë ya marɔ̈ɔ̈r, ku kë looi cï kɔc cït ku, ke ya kan cï ɣɔn ë wën, luɔi këdït ke rɛ̈t, rɛ̈t bä ka jɔ yök thïn. Yen, nhiaar yen yï ka yuan rɛ̈t. Yï ke thiëëk ku ŋuɔ̈n, yan ku kun yök ya yök ya marɔ̈ɔ̈r. Këde yan ku kun yök thïn. Ya yök kɔc yök yuën, ya yök kɔc yök thïn. Yen këde an, ku yöök thïn, cïn bɛ̈n wo wël ayöök. Yen këde an, wo këde cïn dek riɛl, cïn bɛ̈n wo wël yök. Ayök yök. Yïn cä mat. General, ë cɔl general. Ë tɔ̈ wo dek riɛl cɔl. So, yïn tɔ̈ thïn. Na cä këde kööl wën, ë këde dek riɛl cɔl, ë general. Ayen këde tɔ̈ wë. An bï thok jam, ke kɔc kɔ̈k, an, kɔc kedhie. Rɔt, yïn ca muɔ̈ɔ̈th arëët. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th arëët, ku yïn ca leec, luɔi cä luɔi, paan piny. Wën cï, wek ca kek leec arëët, ku amï thuɔɔu nɔm wek. Bɛ̈ny, paan cï mac raan cï piɔ̈u thɔ̈ɔ̈th, ɛn aca leec. Paan cï mac raan cï piɔ̈u thɔ̈ɔ̈th, pɛ̈n ka ke, ku looi nu, nu paan piny. Ë dït ë yarɔ̈k, ke dït ë bäny kedhie, ku jɔ palɛɛny ku kɔ̈k cï diɛɛr keek cak. Ye. Col Abuk, wun Col, Col Arok, cï dhiëth pan ë Col Ajuɔŋ, Biɔŋ. So, raan kä cï kɛn yɛn tënë, yen ke wun pandï. So, acïn kë dït lë ba lueel, atheerde yen abï ku. Adït ë luɔi nɔm ɛn, akëdiɛ̈ bä lɔ luɔi yen, bä luɔi yen ë thaŋ yen. Ku kënë, kënë nyïïr acuɛɛr. Nhialic kënë wek. Yen abï kɔc tɛ̈ɛ̈n rin ke wun ku wä ku jɔk yen ajël. Kɔc dït ayɔl bä lɔ. Ke yï piɔ̈ɔ̈th. Tuaanyduön abï jël. Raan ë leec cï man ë ke piɛth bï Nhialic aa yïn cï kɔc. Acie cï kɔc bï lɔ, but bï Nhialic cɔl yam bï kɔc. Rin ke riɛm dït. Ɛn ë cɔl Nuur Deŋ Lual. Ɛn muɔ̈n da cï päl lɔ. Thank you. Në mɛn, ke wo bɛ döŋ wut aken, kɔc yuäär, wo mat yic raan tök. So, ku nyin, Ani raan töŋ shabab ke bï bɛ̈n Ayuɛl. Athiɛɛi Nhialic pïïr, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. A raan cɔl Kɔc Bul Duɔ̈t. Raan bï lec apɛi, raan ë cɔl Yaŋ Marɔl. Ayuɛl ë ka ke looi, ku ka kën akɔn cɔl Ayuɛl Akuɔi. Ku tik aye cɔl Akuɔi tik cïn ë moc. Aka ba thiëëc wäär, lakin acï cɔl Yaŋ Marɔl ŋic man arëk ke tik adï nɔm moc. Ka cän bɛ̈n ëköölë. Kë ba lueel Akuɔi, raan cï bä can, raan cɔl Garaŋ Mabiöör acï bä cän këdɛn cɔl cam, ku raan cï bä cän gäu, ye ŋa man? Raan cï bä cän gäu ka bä ŋic yen ŋa? Wek ka cï Garaŋ Mabiöör ye cän cam ëbën. Ye ŋa cïn wek gäu? Ai, wä ke an, ë cu jam arëët këlë ba lɛ̈k wek, athiɛɛi rɔt pan Yaŋ Marɔl rin ka ka ba lɛ̈k wek. Raan ë cɔl raan, yak piŋ ëbɛ̈n ke cɔl raan, acie cïn rɔt cak, ë Nhialic yen ayï cak. Yen ë dhiëth ë mïth piny aya. Ë bï dɛ̈ŋ man thoŋ can, na lɔ ku dhiëth ë töŋ ku le rok can, can rok ke kɔc can, ke yï ya kusara. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku raan bï ya bɛ̈n tënë wun ë duɔ̈ɔ̈r atem de wun, ka bï ya jɔt wun ë bï ya tënë, ë raan ë ca le ya dɛ̈n. Ku duɔ̈ɔ̈r ë Manyaŋ tɔ̈ tënë wä ŋuäth abä bɛ jɔt bä lɛ nyiɛɛr, ku paan ye ka ca winy thok tɔ̈, këdäŋ thik adï thiɔ̈k, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Nyuak payam. So, ani raan Nyuak payam tök ëbɛ̈n. Kɔŋɔ̈ɔ̈r payam, raan tök 1 minute. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen an raan de Nyuak. Na tɔ̈u ku woi Ayuɛl, ke Nyuak ë yïn mony da cuek, au mony Awulian. Da cïn mony da cuek cï rɔt jɔr, mony Awulian cï rɔt jɔr, ke ɛn mony Ayuɛl, an raan de Nyuak. Wek cä kek muɔ̈ɔ̈th, gɔn de bɛ̈ny de Junub Sudan, ku ye raan embassy, ku jɔl a Bor, ku bɛ̈nydan ë tui piny de Juba. Ku kɔc cï guiëër kedhie, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke paan ë Yaŋ Akon Jukuc në köölë. Yen ɛn mit piɔ̈u tɔ̈ ɣööt tënë ye köölë. Wɛ̈l en Yaŋdït cï wo cieŋ arëët, wo ke rɛ̈ɛ̈r ëtök piny de Wamalei. Në ye wɛ̈t rɔt cï lueel ke diäk, wɛ̈t ë ke lueel ke diäk, acï yic geer paandan Ayual. Kek aa wo looi. Go ya kɔc cï jäl ke rou, ku jɔl a yen en wälë. Amɛn cï Nhialic cïn tuany de cï jɔ tek yiic, abï ŋot ke luui wok akɔ̈k pinydan Ayual. Raan dït en ke ya tïŋ de kɔc, kɔckuɔ. Yaŋdït ayeku mar në thɛɛr juëc, ku ka ye wo jam, ku wo kɔc Ayual piny de Wamalei. Da cï Nhialic apiɔl ëköölë, ke ya juɛɛr tïï lony de bɛ̈ɛ̈i dït 25, ben dhiɛl tɔ̈ thïn. Ku bï Nhialic leec në kɔc kedhie ke rɛ̈ɛ̈r thïn, cï man cïn alath ë nyaai ë kɔ̈u, cï man të cï lɛ̈k en në yen. Atiëu tɔŋ wook ku wo kɔc Ayual në Yaŋdït. Këde rou alɛɛc de paan de wënde cï ke looi. Në ye köölë ka cï piɔ̈u lueel, acï paan de wënde ka cï ke maat, ku acï jɔ tïŋ, acï jɔ ya baai, can acï ke tïŋ në cieŋ cï ke cieŋ në yen, akënë ke ke piɛth thou ya. Wek ca keek leec wek kɔckuɔ, wɛn cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, Juany Abɔc Thɔn. Yen brother George, cuk leec. So, kë cï dhaman lɔ raan Kɔŋɔ̈ɔ̈r payam, cuk gäm 1 minute. Bɛ̈ny Arɔk, kɔc cï kaŋ wei, na kɔc ëbɛ̈n kedhie, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. So, ɣɛn ala kuc yum arëët, në ye cöt thiëk ëcë. Nyin kääc an, ɛn ke bɛ̈ny Kɔŋɔ̈ɔ̈r, lakin a raan ye paan ke cɔl bɛ̈ny, paan Akon Alondït. Alondït ë wɛi wai diɛ̈, ë nyan kënë baba diɛ̈. Kë lëu wek, wo cieŋ apuɔth, ku cieŋ cï wo ke paan ë Yaŋ. So, aya muɔ̈th ënë bï ya kɔ̈k wä le bï wai kënë mony bï ke cɔk, ke cɔk cɔk wei, abï ke nyïn kuar kuan ya athou këde 110. Ënë cɔk ke kɔ̈k de athou, ke ye dai cï dhiɔp athou 2020. Man wai wai. Wo yï kuat ë dhiɔp, yen abï dhiɔp cï mat ken, ku kënë cï man, ku jɔl a wun ë yadäŋ. Na töŋ Nhialic piɔ̈u ku deŋ, kë rial tït cɔk diɛt ye tïŋ ke ŋoot, kë yï rial tït ë bï cɔk diɛt ë ka dɔm. Lëŋ de ŋoot ya tïŋ ke bï bɛ̈n piɛth. Because wën cɔl col yadäŋ, kë cɔl raan aye gam athiɛɛi, ku athiɛɛi cɔk cɔk tiëŋ. Athiɛɛi col, ku week wedhie, so bï ŋoot ke cɔk bï tïŋ yadäŋ. Mɛnhdu ku ca ye dhil yic cɔk tiëŋ. Cï kë cï man nɔm col ye kööl, yen ë cök den abï lɔ kɔ̈k piɛth la ke tueŋ. Ɛn an thii wut kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r kɔc ëbɛ̈n ke wut thii, ku diäär, bäk röt jɔt, ku bäk kɔc ŋɔ̈ɔ̈r ke we kääc. Ya. Ya, yïn wut Ayuäl, ku wo kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r. Kɔc aa cïn kɔc aa rɔt, ɛn a kany ɛn ë kuɛɛr yen ka Ayuäl. Ɛn an mɛnh nyan wur wut diɔ̈ɔ̈r yadäŋ. Ayuäl adäŋ athiek yadäŋ, wën ka yadäŋ acï thiek adäŋ Ayuäl yadäŋ. Ka wïïk wën wäär cɔl Aguer yadäŋ. So Ayuäl acuku meek wo piɔ̈ɔ̈th adäŋ, wo rin ka Ayuäl yadäŋ. So Nhialic na thiëëc, bï a tɔ̈ kenë week. Wën thiin diɛ̈n mɔ̈k ɣɔn bï dhiɔ̈ɔ̈k abï kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r, ka ba yen paan wac. Mïth payam cïn raan tɔ̈u. Ai. Ee, yen apiɛth, ai. Dhaman kë lith lɔ ke kuc röt, ai, ke raan Ajuɔŋ payam bɛ̈n. Ya, duku gup gäi. Ku jai kɔc kedhie. Ɛn a raan cɔl Anya cɔl Alëu. An a bei, pan Alëu. Acï thiaak ë Juŋ, nya piny pan Ayï. So, yen ë nyin ka jam thïn kan. Kan acï nyin tïc në diäär thii ka Juɔ̈ŋ piny në Nairobi. So, kënë yen my position. Na cɔl Ajuɔ̈ŋ ka cï, Ajuɔ̈ŋ rïïr piny. Ku cï paan dï je tök cï raan dï thïn, lakin acï lëu bï rɔt lëu. Ya, na ca jäl paan, cï raan mar, thël cïn yï thiaak thïn, so, ë lɔ ya tïŋ yen tïŋ. So, kënë ba tääu side. Yïn baba, ë uncle, Can ɛn ya lɛ̈k mɛn nyan Ayuɛl, Ayuɛl acï bɛ̈n dhal ënë ba lueel ka ca ɣööt. Ya, an mɛn nyan ban ya. Maar ya lɛ̈k, ë mɛn nyan röt diɔ̈ɔ̈r ban ma jël. So, an tɔ̈ ku ya cï ruai, cɔl Ayuɛl. So, kë yen wɛ̈t yen ba lueel në kuan, kɔc dït. All right. Kɔc dït ku cï raan dhiɔp bï cït man dhɛn tɔ̈ yen kënë na köl yan dït. So, ë tɔ̈ ke ya tïŋ de kɔc, kɔc wën rïïr piny, ye kɔc ke dhiëth en, ye kɔc cï ke dhiëth, ye wut, ye baai. Ke ë ya, ë tɔ̈ ke ya tïŋ de kɔc kedhie. Ë tɔ̈ ke example de ka cï ke looi paan ë Jup cɔl Ayual. So, tënë wok kɔc cï bɛ̈n ë kööl kɔc cï ke cɔl, ka lëu buk lueel yïn, kë thiin cï Nhialic aa yïn ŋɛk, can ŋɛk bɛ̈n ë wok tënë, raan bɛ̈n ë lum athiɛɛi thiin dɛn cï Nhialic aa yïn en. So, kë thiin duɔ̈n kënë kɔp ayïn uncle, acan agöl nïïm kɔ̈k, bï ke bɛ cuɔɔk, ben wo bɛ lëk ajuëc kɔ̈k ë pïïr. So, kënë alëu buk lueel ya, Nhialic ënë kɔc nyuɔɔth, ku Nhialic ë ya raan cï man tɔ̈u wok kënë, na cï ŋɛk lueel piɔ̈n ëbën, ka lëu bï Nhialic alëu bï looi. So, yïn yöŋ yï tɔ̈u yïn uncle, acïn kë kuɔc kuɔc jɔt. Yïn yöŋ yï tɔ̈u, ba ka ka Ayual ba ke looi, ba ka ke Tui ba ke looi, ba ka ke Junub ëbën ba ke looi, ba kɔc jam. Ënë kë yen Nhialic ca tɔ̈u, ba thaar kën ba deet. So, kënë atɔ̈u ya. Another thing, raan cɔl Alɛŋ Thɔn, Alɛŋ Thɔn ë tik të wën. Anëŋ këdhie ye Tuic la lueel, ku lueel ŋɛk acï beeric, raan acï beeric na thiëër. Acan tik, kë ye cɔl tik baai, ë wurɔ̈ɔ̈r, ë marɔ̈ɔ̈r, ë wën baai, paan cïn war bɛ̈i bei thïn, cï raan la kuöt, yen ke baai. Paan yen war bɛ̈i bei, ku lueel ŋɛk, ka piny, cuk lɔny ka, cie. Yani, yïn ba ŋɛk, ye kɔc gam, ku cï wɛɛr cieŋ raan ke ye ku thɔɔk cï ŋuac, wala kën ŋuac cɔk cɔk. Aba jɔ lu waar, yïn ke cï raan cï diaal. Okay? Ŋɛk Anɔŋ kë bï bɛ̈n yen yïn, acï lëu ba ŋic. So, paan anɔŋ thɔn aye kɔc lɔ thïn, kɔc cï ŋuan. And I'm very proud of you, my sister. Wo cï rëër arëët Kakuma, an raan tök lëu ba jam arëët, ka ca lëŋ thɔn cï ke looi. So, wo wut Ayual, wo cï thiëëk, ku wo bï ŋot wo thiëëk. So, kënë alëu ba lueel ya. Mɛnhkäi, anï kë ye Jiëŋ lueel ëlë. Tim, yen tim ye jɔ yök cï jɔ piath, ka ye jɔ tïŋ tëŋ lëŋ lëŋ lëŋ. Acï piath kïm. Ee këda wodhie, including ɛn, because ɛn tïŋ thii tïŋ yïn tök. Ee wɛ̈tda wodhie. An cï kɔc bï bɛ̈n jam, cï raan jam, ke wo Jiëŋ ke wodhie. Yeah, cï ŋa bï rɔt lɔ ba rɛc personal. Cï kë cä lueel about you. Ai wo wodhie, ku ka wïïr kek. So, tim piɛth cï luɔk. Acï luɔk ë këm, aba ŋot ke dhuɔ̈k piny. Tim piɛth cï luɔk, ku yök ke en ke acï luɔk këm apac. Is either ye këdäŋ tɔ̈ piny, eh? Ye ku roots, eh? Make it. Ke ka cï röt nyuc cök piny. Yen acï rɔt looi, acïn bï nɛŋ ka piɛth bɛ̈n bei, yen. Na cïn mɛidu, ku cïn cï rɔt cök piny thïn apiɛth, ke ka cïn luɔk duɔ̈n tɔ̈. Mɛi de raan ya raan cï dït cï man tɔ̈ en. Acïn dɛ̈ŋ pe yen ye mɛi de raan bɛ̈ny thïn. So, can ba ke, kërë miäk aŋic, ladhim ba raan thïn ba theek, ladhim ba raan thïn ba gam. Yen ë la tueŋ kan. Du nɔm maar tënë bï yïn thïn, du nɔm ba de tënë dhiëëth yïn thïn. So, kënë lëu ba lueel, on behalf of Ajuɔŋ, paandï, paan muɔɔmɛn arëtic, paan nhiaar arëët, ke yen wo jɔ bɛ ŋot wo liŋ an, liŋ an, an dhiël tɔ̈ wën ëmɛn kɔc. Thank you. Rin ke Bɛ̈nydït. Yïn Adhiɔŋ tɔ̈ tënë jɔ döör baba. Ë luɛl ë, ee wai wai, kë kuany lɔ bä yiën kë thiin ya, cie ya në kiɛɛr ë tïŋ yen ë duur. Ee wun ya wïïl ë, wun dɔ̈ŋ ë, wun ya wïïl ë, wun cath ke Deŋ, cath ke Deŋ, amadhan ë Deŋ col. Wun dït ë Lual Akɔc, ɣɔn dït kuur bä cɔ̈ ë, wun ya wïïl. Ye wun tɔŋ gɔl ë, wun ya wïïl ë. Aa, madhɔn ë wä, thɔn piɔ̈n dït, thɔn awan dït, thɔn amɔnhɔm, thɔn amɔnhɔm. Ee, ye kë ya lueel, kë ya thiɔl, ye ke tɔ̈ kë duɔ̈ɔ̈r pïïr ë, an, awai ciëër riɔ̈ɔ̈c. Ye tuɔŋ kut, ye tuɔŋ mac. Ye, mina. Wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yïn raan cï guiir tënë yïn ca leec. Ee lɛc aba kɔn gam nhial. Lɛc aba gam nhial yic ŋö? Tïŋ cɔl rɔt acï raan cɔɔk run mec. Run mec abï. Ye kakë, yak. Yïn Nhialic de buk ye pande wën rɛɛc cɔl. Ciɛɛŋda kɔc nɔm cï cak. Ë kakë, acï bɛ̈n. Rin ke Bɛ̈nydït. Yen acï bɛ̈n. Ku acï Nhialic ke kony. Wä Yuan. Aba cuɔl. Wä Yuan. Raan cɔl Yaŋda kɔc nɔm, ke Yaŋda lɔ dhar taak. Na jɛ raan jiɛɛm bï ke kërac bï ŋot ye dhaman, ye dhaman, ye dhaman, ye dhaman. Ye dhaman, ye dhaman. Ë tïc kɔn akut dït akɔn wën yïn yï kuc dhaman. Pial kun cïn ku bɛ ba mat ë cɔɔl. Go bɔ̈ ke thaa 11 bɛ̈ɛ̈r, an, go thaa 11. Raan ŋic dhaman. Yeŋö wek dhaman kuc ku ya dhaman ke dhaman, dhaman. An, jam në piny acï puɔt acï dhaman. Ee wɛ̈ɛ̈r ëkë. Kë ba jɔl ë wek. Raan ë cɔl Nyaŋ de Luɛɛk acɔl Mïdha Kaŋ Dalic. Ku ya të tïŋ ë Gäräŋ de Deŋ Däŋ Kaŋ Dalic. Nyin jam ɣɔn ë diɛt diɛt arït ë nyin jam. Nyin aa biɔŋ. Ëŋa raan piny piny? Këde ŋa yen awär? Acï thiac ka thiac de tɔ̈u diɛt. Yen akën ye bɛ cɔɔl. Yan acï thiac de. Kë ya tɔ̈u ciëën ca wën. Mïth ke Gäräŋ de Deŋ da tak ka ka kuc. Deŋ Lual de Gäräŋ de Deŋ. Deŋ Deŋ Manyaŋ de Gäräŋ. De, ade akuc de Gäräŋ de Kɔ̈ɔ̈c, atɔ̈u tï. Diɔ̈ɔ̈r ajɔl, diɔ̈ɔ̈r adhiɔ̈ɔ̈k ka wɛ̈ɛ̈c wɛ̈ɛ̈c. Ë mɛnh ë kau, ë mɛnh ë kau röt raan. Yïn raan ye kau röt rɛc, ye kau. Ye kau röt thiaŋ, wën ye kɛɛu, wën ye diɛt. Ee kau, ee kë ye com. Athiɔ̈ɔ̈k ke com kɔn. Wo kën cï yï gään, ku yï piath, ku yï ŋö. Wo ye kɔn. Wo ye kau. Abä guɔ bï paan Yaŋda kɔn ë Juba. Abä bï paan ë Col Awun. Col Awun ka. Ee kau. Aca bï wël ke kau kënë kau raan thiɔ̈k kënë. Yïn raan ba kum thou, thaar ë thou acïn dhaman. An cop kɔ̈k. Acuɔp de paan ë Col ë ya. Yï Col ë ya. Yï bï dhil ayï matan na le cak akëc ë cak paan. Aba cak rin ke Nhialic. Riɛny ëmɔ. Bï wek koor akën kɔn aa jal ë juac akën cak röt yɔ̈ɔ̈k. Kën bɛ̈i. Abäk bɛ̈i rin ke Nhialic. Yïn ala kë bä kuur. Aluel acï wär bɛ̈ɛ̈i bei paan wek ë tande kën athiɛɛi ëtök. Ë wä cï ke bɛ̈ɛ̈i bei paan de ŋic athiɛɛi. Ë kɔc kuɛny keek ë paan Ajaŋ de Juac ka bä ke cäk, ku kɔc ke paan Ataŋ na le, yïn bï cieŋ. Yïn bï cieŋ ë? Yïn bï kɔc cäk, acï jam kɔc akɔn ë juku ka juëc thɛɛr, ke jɔk ë ke wek. Jɔk ë nu. Yen yïn Nhialic de paan Ataŋ na le, ka bä ya wek kɛn bɛ̈n bɛ̈n. Wo ku kɔc bä jom paan de Yaŋ de Luɛɛl. Yïn adhɔm cï bɛ̈n, ke ya wek ca jɔt röt. Yen yïn ca leec Nhialic kenë yïn. Aca dɔm cin wun thɛɛr, abï yök rin yic. Yen yï wën ë kau, yïn dɔm cin 10,000. Acï wën ë nɔm bei, wën bï bä. Yen ë cak ke gïmdu. Raan aa gïm kuc alɛ̈th ke dï ca yï duɔ̈r kɔ̈u. An, bï paan ë Jiëëŋ, an, dhuk paan ë Jiëëŋ yï. An, bï bɛ̈ny. Yen yïn nyan ë kau tɔ̈ Ayuɛn. Kɔ̈u la ka. Kɔ̈u la ka. Kɔ̈u la ka. Nyan ë kau tɔ̈ la. Kɔ̈u la ka. Pathuyith Payam, ye ka bï bɛ̈n, ku cuk gäm raan cɔl Nyin Guut, Deŋ Nyin Guut. Protocol atɔ̈ tëde, ŋɛɛr ambassador, ku bäny cabab, jɔl aa kɔc tɔ̈ ke cök kedhie, we tɔ̈ nyïn kuɔn yic, ku kɔɔr Nhialic, we cä ke muɔ̈ɔ̈th. Yan bï ca muɔ̈ɔ̈th rin ku wun bä ku jɔ bï lɛc. Yen, kë bä lueel, kɔc aa jam tui, lakin yan acï londe acï looi, ku ka cï dhïth raan dɛ̈ɛ̈r bï londe lɔ looi. Mïth cie yan dï ke dhïth, aakë be yan dï looi, abïk nyɔɔl luɔi. Raan ë cɔl Col Akoi, Col Yaŋ, Col Yaŋ, Col Yaŋ Akol Jukuc. Wään kɛ̈ɛ̈c mïth tui paan ë Juba, ben aa rɔm, ku ma ë nɔm ben bɛ̈n nhial. Ee Col ke looi yen, cän bä rɔm bï aa bɛ̈ny. Acï Col arɔk dït kën aa bɛ̈ny, cän party dɛn yen tɛ̈k ë thïn, ee Col yen ke bɛ̈ny party. Go lueel, yïn arɔk, yïn ka bï kɔ̈ɔ̈c nyin diɛ̈, ku yïn bä support. Kë wään ya tïŋ ë cie Col looi Juba, abï luɔ̈i South Sudan, ka cï bï ya tïŋ bï luɔ̈i. So, na ya kɔc leec, we ya bï Col yɔ̈ɔ̈k yï Col, mɔc yï cin tueŋ, ku looi ka looi keek. Mïth kë Yaŋdït aa thök kedhie, acïn mɛɛn bɔ̈ ciëën, lakin raan yeku jal leec, ee raan cï ku tïŋ cï tɔ̈ cï matɛɛn kën wɔɔk. Yen ayeku jal leec cï looi. Na ber kɔ̈k bɛ̈n, ke ŋɛk ya leec cï looi. So, paan Akol Jukuc, anyicku ɣɔn paandan Tuic kum commissioner cï. Na ɣɔn la dau jërëth de bɛ̈n, go ya bɛ̈ny cï yen thok geet, ka nyii paan Tuic manë, maktam tëŋ commissioner thïn manë, dau jërëth ke yï ken. Paan Akol Jukuc, ayek thith ke bäny, ku ka ye luui kë bï yom ya kööl. Yen yïn Yaŋdït, Nhialic abï yïn cɔl, ku yïn bï kɔc aa bä ke piɔ̈ɔ̈c. Wɛ̈t tɔ̈ yïnɔm, ë kaar bä lueel wɛ̈t tɔ̈ yïnɔm, akɔɔr bä lɛ̈k kɔc thii tɔ̈ yï cuk ciëën, cän cï kɔc muɔɔn nïïm ku bï aa gär piny. Yïn bï lɔ baai, ku Nhialic abï ŋɔ̈ɔ̈r, ku wɔ wai tïŋ bɛ̈n wɔ mit piɔ̈ɔ̈th bï cïn kën nyuak cïn thök. Ë nyuak abënë lɔ lɔ̈ŋ, ku abï dhuk cieŋdɛn tëk ë thïnë. So, mit wɔ piɔ̈ɔ̈th adhil wɔ tïŋ të ŋuan cï nyuak yic teer, ee ye tök tïŋ piɔ̈u. Ku acïn raan ë tïŋ ye tök mit piɔ̈u. Ku man cïn thök, acie Nhialic cï looi. Yïn bɛ̈ny Arɔk, yï lɔ baai. Amaric. Yen anɔŋ amar ë tïŋ bï looi pɛɛi nïn 40 ëtën. Ku yïn Arɔk yïn bï lɔ baai. Ku lɔ duɔ̈n baai, thek wɔ cï bï lɔ wedhie, ɛn bï dhil gääu. Kë bäk lɔ lueel ë të bï ciɛɛŋ baai. Ku nyaai ke thiëëth thïn këduön ë wek lɔ miäk, ku lɔ ŋɛk jam, ku lueel ɛn ke bɛ̈ny, ku ɛn ke bɛ̈ny, ka kë nyaai wek nïïm miäk, ku luɛl ku baai bï ciëën adï. Anyiɛɛi piɛth ke bɛ̈ny Shabab cïn thiëëthdun ba lɔ lueel. Ke bï yïn lɔ concentrate de cï ke baai. Wɔ wɛc na mushkila ku paandan tui. Wɛ̈t wën ye lueel tënë ka cïn raan ba la ciɛɛŋ ke cïn nɔm baai. Mostly a wɔ tui wɔ aa ye lɛɛi. Cän paandan tui acie tui cï riɔ̈ɔ̈k. Ku na jɔ wuriir, buk bɛ̈n Madina ke wɔ bï ya kɔc thekï, ku na cïn nɔm baai, ke dhil thïn ke yïn cie raan. Yïn ciɛ̈n ke yïn cie raan. So kënë, kek aa ka thuc ke dhiɛɛtkë, ku rin ciɛ̈n. Ɛn cɔl Nyingut Deŋ Nyingut. Ɛn muɔny Pakëër. Ku na bï Pakëër lɔ tek yic, ɛn muɔny cin. Ku yen ke diɛ̈k, ku wek cak muɔ̈ɔ̈th. Wɛ̈t, ke cï kɔc Nairobi, acuk mat yic raan tök. Kek ajuëc acuk bɛ cɔl rin wɛ̈t dhaman. So, buk gäm duööt Manyaŋ duööt. Raan bɔ̈ US ku bï jäl. Ca keek muɔ̈ɔ̈th, ënë ca guɔ kɔɔr ba tëëk ba yen cï kuac ku ba muɔ̈ɔ̈th. Ɛn ë cɔl Duɔ̈t Manyaŋ, Nyaŋ Duɔ̈t, Duɔ̈t Bul. Lɔ̈ŋ bï Yaŋdït bï dhuk baai apiɛŋ wään kë cï thaa bɛ̈n. Ke ya cï yök wën ë bɛ̈ny Arɔk, jɔ col ɛn. Wɔ lɔ tïŋ tawa, ku lɔ ram ë dhuk. Kë cɔl dhuk, kɔc lɔ dhïc, kënë Manyaŋ, Amäth ku Kariëëc. Ku an cï ya koor le an riëëc wën mïth kɔ̈k ke. Lakin wär kuɔ Kariëëc, yen ka an dɔm kë wën ë cï gäm lueel, ku wɔ dɔm kɔ̈k. Yen ë thɔn ë wut. Ee cï nyinda kɔc acï lëu. Alande ë number 3, wur. Ee raan piɛth, ma wën cï ye lueel, wɔ de kɔckë, ku ke ee raan kɔc tïŋ kedhie, cï Manyɔŋ Bul Makuur lueel, kë ba thɔ̈n yïn mɛnh Malɛn, ɛn akɔc lɔ dhïc ë mɛnh Malɛn. Ke Yaŋdït cɔl mɛnh Malɛn aya. Kë ba thɔ̈n yïn, wut akak, cɔk man cïn alaar cï ke ca taak piny, ayeku wai yï kɔ̈k ke tɔ̈ ke yï, ke ye lueel wun, wun duɔ̈k gak, yen ke kë lë ba thɔ̈n yï. Nhialic abï buk, abï yï kë cɔl lui Mamer, yï Bol, ya tïŋ, ba ke ya advice, kë cɔk tɔ̈ baai, Nhialic në wut abï buk. Ba dhuk nɔm col, aca piŋ wään, kë bï ya ye, ee kë Yaŋdït, na ye këduɔ̈n aca lueel angel miäk thëëi. Ënë ca liu, ku acie dhal. But Malɛn, ku ŋic ŋiɛc ariak, ka cie cɔl adhuk. Yïn cï wuur aca tök, ku ke tiiŋdu, ka lëu buk yiën credit. Në bï cïn ke bɛ̈ɛ̈i cän acï kɔc, ba kɔc niɔp, ba ke muk. So yen alɛ, aba lɛ̈k Yaŋdït, acïku gam ke ŋoot ke tɔ̈ lɔ̈ɔ̈r, ku ka ril ye ke looi aŋicku ke. So wën yïn ë jɔ lueel yïn ke paandu kënë wɔ wään wɔ ke mit piɔ̈ɔ̈th, cän ee tïŋ ril, aya ŋic ade ŋö luɔi kɔc ka yual ke cie paan wïïr, abï lööny ë nyindu yic. Aya ŋic ade ka bï ke luɔi tui, ku ka de ka bï ke luɔi Junub, cän ee smart, ee one of the smart person, ënë cï la Canada, but atɔ̈. So athiɛɛi abï tɔ̈ kenë yïn, në kë cïn kɔc dïïrku cïn ke tök, ku mum cïn ke mum, acï wut tïŋ, ku ka cï jur tïŋ, mɔ̈u yï cïn thïn. Yïn mɛnh Malɛn, an, aja piŋ wën akɔ̈u, yïn ba jɔl ye cɔɔl, kë cï kë wën cï duɔ̈ɔ̈r lueel, raan lɔ waŋ le ke puɔ̈ɔ̈ndï ka bï lɔ, lɔ Junub ke puɔ̈ɔ̈ndï ka bï lɔ. So, ku kë bɛ̈i attendant, ba kɔc kuɔ leec, kɔc kuɔn cï bɛ̈n an wääc, cï man ë bɛ̈ny Arɔk akï kënë, we tui tɔ̈u tënë, ë raan rin kënë. So na cï a bɛ̈n, bï ake tïŋ ë raan rin. Paan cï riääk, ku paan cï bɛ̈ny kuany bɛ̈ny rin, yen ke ya paan rin. Na cï bɛ̈ny niɔp cï kuany, ke kɔc aa ye liu. So raan na cï we ya leem ke ake tïŋ. Gërɛŋ da tim, ayï wään ke ayï raan rinde. Të ya man ye Juba, yen ke ye wut tïŋ ke rin arëët. Awär akuma ku atɔ̈. Mɔ̈u yï cïn thïn yïn bɛ̈ny, yïn ca leec on behalf of Ayual, ca bɛ̈n wën ë information secretary ku kɔc kuɔn tɔ̈u tënë. My friend cï kuany yïn ca leec, ca bɛ̈n. Nhialic riɔ̈ɔ̈k dït ca leec, wek pathuɔ̈uda, wek pathuɔ̈uda, pa wïïr ë thiëëk, de kë ca piɛth piny ëtëwën, wɔ bï bɛ̈n, aku cï wek de malɛn ku la kɔɔr miäk, ke yɔ̈ɔ̈k aya, wek ca leec. Ɛn nɔm bä raan dïïtda, ɛn nɔm bä raan dïïtda. Ai, bɛ̈ny ambassador, ë raan kɔc luɔ̈i, ke ka juëc ayek looi, malec ba protocol ë thaar ka karan, acï nɔm bä yen, madam ë yak atɔ̈u, abɔ̈ kënë ɛn, ku kërë paan malɛn na tɔ̈u man Manyaŋ bï man, ke wek ca ke leec. Tɛ̈ Nhialic pïïr. Bï käŋ ke diäk abac ke kaam. Ɛn raan cɔl Cïkuac, cɔl Cïkuac Amil Majök. Töŋ tueŋ, cɔl wën alɛ wek cak leec. Function thiëk jɔl ënë kënë. Ku piɛth cak wek wuur kënë mama dun ë töŋ ka piɛth. Yïn nyan käi lɛ yïn ba yök. Paan thiëk jɔl kënë. Pa ku ca taai can ba kek aa loor ke kɔc ke paandu ba ke bɛ̈n tök yïn. Kënë ku ye nyan wek muk piɔ̈ɔ̈th ënɔŋ yïn. Kë ba lɛ̈k yïn, yïn Col, nyan ca thiaak ke nyan kɔc ril yiic. Na de yïn ë piŋ ɣɔn, lueel Ajaruɔ̈k acï Kuur Manyaŋ acï nɔ̈ɔ̈ŋ. Kuur Manyaŋ anɔ̈k kɔc ke 27, ku aake kuany keek. Ë kɔc ka acï Kuur acï kek bɛ̈n awuku ëbën. Raan töŋ kek aye Kuur këdäŋ aye Makur Guöt. Cï Kuur bɛ̈n maŋ woi, rɛ̈m de wuuc määth ku jɔ akɔ̈u. Fa yen ka cï wun yen lɔ̈ɔ̈r ca tïŋ yïn raan woi paan Akuei aa kɔc dït. Ku ba lɛ̈k yïn paan Makur Guöt acie kɔc dït. Na ŋic Lual Makur, ke Lual aa wël Makur Nyaŋdït. Fa yen ë bä ruäiduön tiɛŋic. Kënë rou ba la thïn. Yïn Kuɔl ke Nyarweŋ ɣɔn yen ke thiaak tui ake ke thɔl. Aye lueel ayïn ëmën la yïn paan tui yen ajam kï kuëny ë thok ë jän tui ë rɔt ruɔ̈k. Dɔɔl. Bana ler jarot. Thank you. Paan athiëk 2013, ke man Atiŋ, man Aleer cï wo bɛ̈n mäth arëët athon Ajaŋ Aguer. Ka bɛ̈n thïn ku lueel yen Mabil Majök aŋiɛc. Raan dït wär anɔm, kueer ku yïn dor lɔ bɛ̈n ënɔm. Wɔ thiëc nɛ̈k ruɛ̈ɛ̈c wek Ayual. Go lueel yïn ŋic Ayual lɔ, go lueel Ayual ŋiɛc ka akuma. Ëntïŋ, acan raan tɔ̈ wok akuma, ca lɔ gurum Ayual yic, cï lɔ gɔk. Kë nyan Ayual akɔn lɛ̈k wɛ̈t awël be dï them. Aa raan ruac gɔth. Cïn ku lui kuc ku thuɔ̈c. Ayï kuɔn ke wun acuk ke bɛ athɔn. Can yïn alɛ, ye tui cï ruu rɔt ë puɔl. Gac jɔ ca tïŋ wën diëër lɔɔr. Kuan ë din ke awër jök, cï jal. Alɔ kan ë din akënë jiël wël wäär, jiël wël ë pan luɔi wël wën po wën ke jal wël ë wël. Pa yen nyan ka lɛ tui cï ruu rɔt ë puɔl. Ke yïn wën Manyaŋ manager, ke Tuic pei. And I think Tuic cuk ca wo Nyarweŋ, alɛc ɛn ë kën uncle. Ya ke can ca lueel wën yen ë la dhiëëth piɔmda, të cɔl Agok. And then pa ë Tuic piɛth. Ë Tuic ë lɔt. Ku acie wɛ̈t acie bɛ duööt yic, ku le rɔt duööt cie piɔ̈u riääk. Ë kënë rou. Kënë diäk. Wän we Nyarweŋ we cïn Ayual arëët. Wën ë kɔc wek Ayual ke cïn wei, ŋic ba jiëth tɔŋ yök. Ke ŋic yï thiɔ̈k ë dabek. Ku kɔc paan Awëër, paan Awëër ade. Kan ë gɔm den man ajuëc ŋot ku cɔl ë piɔ̈u paan Awëër. Pa kë thiin ba lɛ̈k yïn alɛ̈ŋ kääc. Wään ciɛk baai, të yuk piɛŋ en woi Nyarweŋ, diöör tui aye thät anyiëëc ruel. Aba lɛ̈k ka cï wok kaar. Lɛ̈k yen arëët cök Muthama bï wo thät anyiëëc, ba den kï bï ku Nyarweŋ ŋiël adam la cäär rin wɔ. Wek cak leec. Uncle Dior Dieng Bɛ̈ɛ̈r. Tɔ̈ bɛ̈ny Kuur. Bɛ̈ny Arɔk. Ana uncle da, ya Marɔl, wok cä bɔ̈ kööl ëtën. Kɔc kanitha, na alɛ, Col Yak. Jɔl a wek dhil kɔc bɛ̈ny, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin, wun kɔ̈k jɔl. Taban, kë tueŋ apology, ɛn cï gäm. Anɔŋ training ë tääu thïn. Cuk wën nïïm mat ye kööl, ke cie ke yen ke juɔ̈ɔ̈r tɔ̈ mat wën. Kööl tueŋ yen bï Yaŋ dït, wok bɔ̈ tök wën yen ë Juba. Ku ja kuc man yen ke ya. Na cuk madhaar ka buk yök Mabiöör. Ani raan ka kɔn bɛ̈n bei, ku ja thiëc Mabiöör, cïn aa rëër, ku lueel Yak, Yak. So, aca bɛ̈n tïŋ, ku dït bɛ̈n ja bɛ̈n. Yen kööl rɔt abɔ̈ ke tuany. Kë ca ŋic, aca ŋic man dek Yak Marɔl ëtök. Ɛn tïŋ, aca ŋic, because kɔc juëc ka kɔn juëc kuc ta ŋiɛc keek, ka ŋic cɛn. Ku dï Marum ya ka cɔk bä näk, ke wo tɔ̈ tök. Ke yen kɔc ka kuc në thïn, ŋiɛc wun kɔc juëc. Të nɔŋ wek bï thën, wek kɔc kueer. Taban, kë mɛn wën nïïm ë kööl ë ke cök welfare. Bɛ̈ɛ̈u ë lac ŋic. Ku bɛ̈n lɔ̈ŋ, kë cï Nhialic lueel yen. Cï cɔk piɔ̈ɔ̈th. Ani ku jɔ yic thiɛɛu wei, kë yen. Na bï bɛ̈n pial paan wën ë cin, ke ka thiëk ë bɛ̈ɛ̈i dït. Yen bä gɔl nɔŋ raan cï cɔl Col, yen aa lɔŋ thɔn. Col Yak aŋic wo tëde thukul yic. Aca ŋic. Alɔŋ thɔn yen cä dac ŋic. Kë ŋɛɛn Col, wo ka lɔ ŋic politics student, ku lɔ yen bï wek piŋ ke ye bäny, ke ye kë loi ku. Wo cï bäny cuk kɔɔr, especially ku lɔ ni ke wo ye kɔc duur, jɔl a kɔc bï wo cï wo yic mat. Ku wo ka ye majority thukul yic. Na ɣɔn cuk tïŋ ril apɛi dït, ku Col yɔ̈ɔ̈k yïn, Col yïn lɔ party, especially party wën ke Nuɛɛr. Ku wo ke dɔ̈ŋ, na cï wo liu wïc, ke yïn lɔ bɛ̈n, na cï ku jam, ke yïn maybe bï lɔ tiaam. So we try so much, can en buk Col buk bɛ̈i ke ye deputy raan. Wo, wën raan yï cɔk yɔ̈ɔ̈k luɛɛl, yɔ̈ɔ̈k ayï, wo cï bɛ̈n awïc. Na yïn ya, ke thuc yen kɔɔr wïc man të kɔɔr wei thïn, cï bɛ̈n awïc ë Col cin, because bäny bɛ̈n nhial ë man akën bɛ̈n awïc. Kë yen nhial ë Col ye ke man, ke pɛ̈l cï röör ë pɛ̈l, ku wo bɛ̈n cï thok wei, ku Col rɔɔc ë. We will use many ways to get them. Kë yen nyuc. So, Col ë bɛ̈n ku bɛ̈n ku bɛ̈n, ye student bɛ̈n ku Kenya, bɛ̈n a Kenya. Ana lɔ ku, na we ko we yo, we ka ke ko yo, Aye mony rɔt yök met, ku jiëëm ku wo piɛth. Na ɣɔn le Nhialic looi, wo kɔc ë Col Yak, ke bɛ̈n ke Col Yak. Cuk ben lueel na thiɛɛr yen ke moc. Ee Col Yak cuk tëde ka yïn. Na yï kɔɔr politic, ke ka bï a lɛ̈ɛ̈r bï looi. Na ye dɛ̈t pe, dɛ̈t yen kɔɔr, ke wën ke yï wën bï lɛ̈ɛ̈r bï a lɛ̈ɛ̈r bï looi. Ɛn amï thok jam, taban anɔŋ wɛ̈t cï raan cï lueel, yen ë yam. Ë wɛ̈t lueel, ke ye dhil piɔ̈u acan lueel, ku lɔ yen cï nyɔk, cï Ayual ke dac, cï ke dac Islam. Alaŋ de cï nyaai. Ku ka ya nɛn gam adek yen cï col acï caal yen. Rin nyiɛɛi ala, ala në, ku nyiɛɛi yen nɔŋ raan. Ke raan aŋoot ke wak kɔc ë kuc ëmën. But yen akën tïŋ ye piɔ̈u. Lɔ piɔ̈u ca. Nhiaar Ayual, nhiaar Acueek, nhiaar Awulian, nhiaar Awulian. Nɔŋ week ë wec cam abï nyuak. Të wään yï we tɔ̈u ke we ye duöör kɛ̈ɛ̈k, ee wo diir bï bɔ̈ nyïïrkuɔ acï kë thiaak dac cuet, nyïïrkuɔ acï kë thiaak ayuɛ̈n. Ku të bï gut të cïn bɛ̈n lɛ̈k cuɔc tɔŋ, ee kɔc diir apɛi. Yen a cï mïckëla cï thöl, ke we tääu ke we piɔ̈ɔ̈th piny, kɔ̈ɔ̈th baai ë ya paan ric. Ke tham ke bäk nyuc tök, paan yen kɔc cam tök, ku le kɔc tök yen ke ya baai, yen ke ya thiɛɛi, yen ke ya thiɛɛi. Akön cï kuc aa kɔc ŋic. Aŋic ke Nyarweŋ, aŋic ke Tuic, agut en cï en Bor, aŋic ke. Akököl atɔ̈ kɛn wek akën gɔ̈t akököl. Ayen Nhialic abï tɔ̈ kɛn yïn. Na lɔ lɔ thök, ke mɔth abï wek kɔc tɔ̈ bara, ba yen kɔc. Wo dhil wo cï piɔ̈ɔ̈th piny. Na wun Ayual, taban, acie kɔc ye këden kën, këden aye lueel cï këda ke wo Nyarweŋ, athiɛɛi Nhialic piny. Këden aye lueel, kënë ke cɔɔkda. Ku kënë anhiɛɛr ɛn arëët, wën wun Ayual ye wut paan Yak, kɛn ŋiɛc wo kɔcdït. Ye röör lɔɔr kɛn ŋiɛc wo kɔcdït. Yen wut paan wïïr kɛn ŋiɛc wo kɔcdït. Ku ke yen because acïn këden ë nïn. Yen Nhialic abï tɔ̈ kënë yïn yïn raan. Na wek wëde wek kɔc ëbɛ̈n, Nhialic abï wek guɔ̈ɔ̈r ɣän wun. Yïn bɛ̈ny Arɔk. Taban yen ba yek dun wek maric. Man an Nyarweŋ, wo nɔŋ ric. Na tɔ̈ wɛ̈t thii, ee kë cɔl ba. Na nɔŋ kë riɛl looi, ke nɔŋ keek. Wään yen nɛ̈ɛ̈k keek, especially ke kɔc wään kɔn baai kedhie, riny cɔɔl ye Mamɔ̈ɔ̈r ëbën. Ayen ba ye këdu. Kë bï yen a lueel ke ye wɛ̈t, na ye kë riɛl, ke ka bäk lueel, abäk riɛl kɔc dït yen. Kɔc acïn kë bï yen cï bɛ tɔ̈u mɛn, ye Juba, ke ka cuk yï. Ya ɣeer, ke ka cuk yï. But anɔŋ kë piɛth ë woi piny da tï. Piɛth bäk ya lueel wek ke wek shabab. Na luɛl ke, ka piŋ röör. Na lueel kɔc dït, ka tɔ̈u yï kun Gäräŋ, ka lueel ka cï thiɛɛk cï lueel. Ɣɛn ë tim kuc la lueel, ka na yï shabab ë lueel ë Nasir. Then ke we ya treated to it, la tueŋ. Ee yen Nhialic bï tɔ̈ kënë wek, kɔm baai bï kony. Ke we diäär, ku mïth. Nhialic bï tɔ̈ kënë wek. Kë thiin yen cä luɔk bäk mek, especially ke we diäär. Especially diäär thii cï ke jɔ thiaak. Aba lɛ̈k wek. Ku rɔn yen ɣɛn bï Nairobi tënë 205, 203. Anɔŋ kë ril yen wiɛ̈n kënë kɔc. Ka wiɛ̈n kënë kɔc, especially diäär. Bɛ̈ɛ̈r ake cï keek cïn cieŋ wek ke bɛ̈ɛ̈i ëmën. But bɛ̈ɛ̈i ɣɔn, ake cï kɔc ke lɔ thïn. Ake cï ke cieŋ. Ee ya tik kënë monyde, tiŋde ku mïthke. Kɔc ke kuat, aa bɛ̈ɛ̈i diäär ke ke ye kɔc ke kuat ke lɔ thïn. Now, na kɔɔr ku yic ke bɛ̈ɛ̈i ke ɣɔn ke, bɛ̈ɛ̈i ɣɔn ke cï Nairobi ë dhaman ɣɔn. Mïthken ke ka cï jɔ cieŋ. Eh? Ka ba lɛ̈k wek ye kën, ye paandu jɔ thiäŋ. Ago mïthku, goku wälɛɛnken, ku malɛɛnken, ku närken, ku jɔt ya kɔc ku thöŋ kënë keek bïk keek aa ŋic. Bɛ̈ɛ̈i tueŋ ku lɔ, aa rɛ̈c arëët. Ku bɛ̈ɛ̈i ke mɛn, mïth juëc ken acï riɛl, ye nyïïr. Ke nyïïr ku bɛ̈ɛ̈i diäär, ke ka thiëk. Ye wät, ke wät juëc acï riääk. Because the dhaman akuc walɛn ken, ku ka cï kuru walɛn ken, because pïïrdan ɣɔn ë bï wo, ku wo ye nyɔk ke cam thïn. Arëët arëët. I remember paan yen thiäŋ, paan cɔl Uthiru Nairobi. Ee thiäŋ ka ye kɔc röt wel, na luel kɔc aa wër röt, kɔc aa wër röt duɔ̈ɔ̈r tök ëbën. Aca wën a luel ɣɔn, na yen kïn bï Nhialic ɛn kɔc ɣɔn yen can ɛn tɔ̈ɔ̈k, ke paandït lazim ya thiäŋ. So, wek diäär thii, please. Cak bɛ̈ɛ̈i kun thiäŋ. Ëlɛ̈ŋ thɔn paan ku thiäŋ ënë. Kɔc paan wïïr ë kɔc juëc. Ke cï yïn tiam. Cɔk paan ku thiäŋ. Yïn raan piɛth. Ku col ya ke raan piɛth. Cak paan ku thiäŋ. Ku Nhialic ke bï tɔ̈u kënë wek. Wek jam. Ya mɔ̈r ke cï leec wën kï liu. Cieŋ de ku mɛi ke dik. Acï wo yïn leec aca muk. Acan bï bɛ̈n jam. The reason in can a keek an cie MC. An cï käc rin ke MC. A käc rin ke Mabior Anyaŋ ke we paan Tuic. Mabior Anyaŋ rin ke bɛ̈nydun. Ku Mabior Ajɔk bɛ gär wën. Yen position ye bï dhuk ka luel yï jam kï raan. Awën ŋic. Ŋic kë kɔc cï röt thiaak kë ye mɛ̈thden, yïn jam kë nyin ë maath. Ke yen kakuɔ wo ye Tuic ku looi kakuɔ, ke wo ye gɔl aduk. Na lɔŋ raan aduk tɔ̈ piny ëtën, ke bï bɛ̈n acan bï bɛ̈n jam. Ke wun wä jɔm. Wek ca muɔ̈ɔ̈th ë Nyankol, shabab, nyïïr akɛ̈ckï, diäär ke wɛ̈tkï, wek ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Ee yen, acïn kë dït bï lueel wan minith aliu wël arëët. Kë ba kɔn lueel, alɛɛc, ca muɔ̈th baba, rin ke Nhialic. Yen kääc ɛn tënë, ɛn kääc ke awun Nyarweŋ, wɛ̈ɛ̈t nyan kën alɛɛc. Ku na lɛ̈k, yen adït, ku lɔ man monydït. Aye luk. Nhialic ke yï, Nhialic wɔ bɛ jɔ yɔ̈ɔ̈k në yïn. Ku lɔn wo cï mamada cuk loor. Mandɛn cuk loor rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Nhialic yï, këthiin ë cɔl nyankï, acï wɔ määt. Wɔ määt aku cï kööl tök. Ku na tɔ̈u Nhialic piɔ̈u, abï bɛ̈n bɛ ya lɔ ë cök. Athiɛɛi cuk bɛ̈i wo kɔc wëër wedhie, wëër. Kënë rɛ̈u ba tääu, alɛ paandu ka, paandu athiɛk yiic. Aŋicku ke, wuur, aŋicku paan Nyarweŋ. Anɔŋ raan ë cɔl Kuɔl Maku thiääk kë yïn abärɔ̈, Kuɔl ë Lual Jök ë wät Maku. Yïn ŋiɛc, wo paan tök. Rin Bɛ̈nydït. Alɛ, paandu aŋic raan arɛɛr ëbɛ̈n. Ku jɔ Ayual aŋiɛc, man tääu an, tënë an, tim Ayual. Kɔc ku man wäär, ë nyan Ayual, ë nyan paan Aläl, ë nyan kï jɔk arëët. Ɛn nyan awën na jɔk. Kënë an lueel yïn ŋiɛc. An rɛ̈ɛ̈r wɔ ka kuɛɛrda Ayual, Ayual ëbɛ̈n ŋiɛc. Ye lɔŋ röt piɔ̈ɔ̈th, an, Majɔŋ Duɔ̈ɔ̈r, ë Ë tiɛɛŋ muɔny. Ë tiŋ Deŋ Marial, wɛ̈t tiŋ aa leek, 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 aa ye lueel. Ayual. Ku lɛc yïn alɛɛc, ca lëu ba yï jam, yan lëu luɛl yïn ca lëu ba yï jam. Yïn ŋicku. Të jam yic, cäŋ yic, wo jam në wo kuandu, Nhialic da ye wun cïn cï wo ke moc. Yan ka ye ke looi kedhie, aye ka ke ba kuandu. Yïn ŋic wɔ piɛth. Ɣɛn nɔn cïn minit ya cï tök, cïn gɛm ba lueel. Ku bɛ̈i. Wo nɔŋ kamaan, kamaan acï ke cɔɔl wën, but anɔŋ kɔc ke jɔ bɛ̈n ë ɣän cï piny jɔ teem kɔ̈u. Ayual wun, yïn cï cäär rin ke wun ye rɛ̈ɛ̈r piny tëde ben këde, ba thiëëc wɛ̈ɛ̈t wun, ba thiëëc wun, thiëëc raan ke ya mɔlɔ, 1 minute. Rin ke wun ku wäär ku jɔl bɛ̈ny. Kë tueŋ amath kɔc dït ka ke Nhialic, amath idara le tui, Buɔrɔ, amath kɔc community, kɔc cï guëër kedhie, wek ca bï muɔ̈th rin ke wun ku wäär ku jɔl bɛ̈ny. Ala piɔ̈u yï man en cï kɛn jam ayen yen. Kë tueŋ, ani cɔl Ayual Jam Alaar, ka rin cɔl. Kɔc ë cath ɣɛn abäk jɔ jɔt röt. Acol Mamadiŋ, an, mïthkï dɔu tɛ̈ɛ̈n. Bï rɔt jɔt, awël Kuɔl, Kuɔl. Ee tiŋ Malar Lual Jɔk, acïn Lual Jɔk dhiɛl ŋic. Ee ŋa cï piɔ̈ɔ̈th lɔ yum arëët kuan nyin diɛɛr. Ee nɔm guɛɛr, ee guɛɛr cï kënë. Cï yen ke cïn piɛth kënë. An cɔl Yaŋ Marɔl. Yen ë raandu ke mäthë. Yan cɔl lueel ke raan piɛth, ke mäthë, ade ka piɛth ke kuɔny ɛn. Gɔm ba wiɛr amääth ke kuɔny ɛn thaa ɣɔn tɔ̈u baai. Yen ë bɛ̈ny, ë bɛ̈ny ɣer piɔ̈u. Thaa ɣɔn kum ke, acïn kë cï rɔt looi në waŋ lei ke kërac. Ba cï bɛ̈n lɔ duk. Ë ke cɔɔk ke däŋ jël ë kɔn ke lɔ, atek piɛth nyuɔɔth nyin. Raan akɔc wään acï tiɛɛm athïn acï bɛ̈n yic, ke ka piɛth bäny. Aye bäny ke piɛth. Ku thaa tueŋ ɛn, tääŋ baai. Ke yen, 1995, yen ka la baai, ke acath ye Ingath, yen cɔl Ingath. Ɣɔn lok baai, ke anyï tɔ̈ baai ëtɛ̈ɛ̈n ë dhaman baai, ku ba bï ala paan ada cuɛɛl ya diktor. Na ɣɔn ke thun ë wan määth, acï rɔt bɛ jɔt nhial ku lueel yen, alueel ë dan töŋduɔ̈n abä tuar piny, acan ë dan töŋ yen cä ɣɔɔc. Ku thun ë wan määth acï nyan wën kënë, ya Marɔl acï thiaak. Gɔl lueel yen dan, ë dan töŋ yen cɔl tɔ̈ baai, paan ë ka tɔ̈ nhial. Na jɔ tuar piny madɛɛn, ke ya ku ŋöny yo looi, go ya lɔ kuɛɛn ë yaŋ nɔm. Aŋic yen acï jɔ kuɛɛn ë yaŋ nɔm, ke ya ka bï jɔl lueel yen ë dan dɛ, yen löm atëm, acan bɛ löm ë nyan wën kënë ka thiɛɛk atëm, atëm ë diik. Ɣɔn lueel yïn atëm, jɔl lueel ëmɛnë, paan ë ŋa tɔ̈ nhial. Ku dan ku tuar piny madɛɛr, alueel ë ka jën. Jɔl lueel yen dan ë, acï bï lɛɛr yïn atëm, acan bï ye bɛ̈n yen ɛn, acï bï lɛɛr. So yïn ya, yïn ca lɛc arëët Nhialic kenë yïn, an apiɔ̈u yï man ë kë ɣɔn ca looi ɛn. Në cï bɛ̈n në cï lɔ yɔ̈ɔ̈m ë yen, acïn Nhialic cï bɛ̈n looi. Ku kën cï thɔɔl ëbën, cän wään tääŋ baai ɛn tɔ̈u ke ɛn, an ye wïïr ë lɔnde, yïn lɔn ya looi, yïn ka cï bɛ̈n yen aŋoot ë thaar. Nhialic kenë week, yïn raan cä miɔɔc, den cä leec. Bɛ̈ny Arɔk ë cïn jäl, ke ka bä lɔ bɛ̈ny Arɔk. Apiɛth bï dan ye wään cï tääu bäny. Cï ye wään baai yïn ya ŋic na të jiël yïn. Wär cä bä jël në Arɔk kënë. Akɔɔr bï rɛ̈n ke looi, wo yï thaŋ nhial thaadë, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Rin ku wun kuaar ku jɔl. Ya, bï ɣɛn ë cï, ë ya cï tïŋ de ca jɔl ë, ca dhaman acï lɔ. Ee, na cï Deŋ Bol cï lueel, dhaman thiin ë kɔc. Kë tueŋ ba lueel, ke ke kɔc cï guëër, ka ke muɔ̈ɔ̈th, nɔŋ pathɔɔrda, jɔl a kɔc ke kanitha, jɔl a kɔc cï nyuc keek. Wën ye bɛ̈n ye kanitha kënë, ee ka ba nyuc ë thiëëc cän ë title ba nyuc. Kan cï bɛ luk. Kë tueŋ ba lueel, kë cɔl guëër bï ka ke nhïïm mat, ee kɔc yök. Raan ë kuc, ku raan ë ŋic thɛɛr, man cï wo pɔ̈k ë ɣän juëc, wek bɛ yök, man ë kɔc juëc tɔ̈u tënë bɛ yök. Ke cï piny cï wo tek. Kë yen ba lueel, an cï bï jam arëët. Wälä nu ya, wɛ̈ɛ̈r aba lɛ̈k yïn, ku ëköölë, ku piny kë riääk, ke kɔc kë du, ë të cï man Nyakiir ke loor yïn. Acän cï piny riääk, yen lakin tɔ̈ wën ë kɔc diäär. Ayual, gɔl, Pawïïr, kɔc diäär cï yïn cï tɔ̈ thiɔ̈k. Wek kɔc kuɔ, kë na cï raan dït, ke ka ye wun ë yɔ̈ɔ̈k ku lueel, yïn man cï dït yï mɛnhdiɛ̈. Either ba bï a part of the solution, ba a part of the problem. Kënë aya lueel, acï wälë ya, acï lɛ̈k col. Col, në kööl, acï a part of the solution, acï a part of the problem. Ku wär anɔŋ kɔc, lɔ nɔŋ kɔc ë kɔ̈u, acän në pïïric, në pïïric, decision acie thök, ba yï nhom tääu në kak looi kek në pïïric, abï të bï dïr. Wek kɔc tɔ̈ paan Kenya, ku jɔl a kɔc tɔ̈ ɣän kɔ̈k yen tɔ̈ wek thïn, ku cie ɛn wok kɔc tɔ̈ ɣeer, ke cɔl pïïr aye decision looi. Wɛ̈ɛ̈tdiɛ̈n akër, abï lɔ nɔŋ bɛ̈ny Arɔŋ Dut. Yïn bɛ̈ny Arɔŋ Dut, wɛ̈ɛ̈r aba thɔ̈n yïn kënë, ee këdan wɔ kɔc tɔ̈u tëtï. Wɔ cï bï ya mïth nɔŋ kɔc tɔ̈u në wɔ nïïm paan ë Junub. Woi kɔc dït. Ënë ka ya looi ke woi kɔc ke youth, ka ye kɔc tɔ̈ tueŋ. Aye ke la mɔ̈u nïm, kënë akɔɔr bï ke ya lɛ̈k ke, bï rɔt piŋ. Dɛ̈t ba maar kënë cök, dit, wek ŋic të pɛ̈ɛ̈r të jɔt dït Mamuret. Ke diɛɛr tɔ̈ tueŋ, aa diɛɛr, ku kɔc tɔ̈ laany, yen ka ye diɛɛr amai, thap, kɔc tɔ̈ ciëën, acï yom lëu, kɔc kërë ka yom lëu, yïn ë rɔt kënë ba lɛɛr ke këdu. Acän man cïn tɔ̈ tueŋ, yïn ke din ŋäär kɔc, kɔc tɔ̈ në luthic, aa kɔc cïn wöl bï ke yom baak. Ku ɣɛn abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ku wun kuaar ku jam. Ayen, thank you. Mala can buku banya rɔk, buku yo salamazika, buku ye Tuic tɔ̈u Nairobi, wek ku paan Tuic tɔ̈u tënë, acan bï ŋic lɔ cuk Holland, ku bï ŋic ka looi ke ka ke Tuic. Bäk bɛ̈ny na der luɔi Arɔk welcome. Na cï dït mɔc agam ë tïc ke bäk ke dït thok, ku yïn Arɔk yïn abï bɛ̈n. Piɛth Nhialic pïïr, kë cï lueel yen ka ba looi, ku ɣɛn aa lec kɔc ëbɛ̈n, ku ya bɛ̈ny Kurajik, ku jɔl a bɛ̈ny Arɔk, jɔl a abun, Deŋ Yom Kec, wek cak muɔ̈th wek kɔc ëbɛ̈n. Piɛth Nhialic pïïr, yen muzee cɔl Yaŋ Marɔl, ee raan thiëëk arëët, ku ka leec raan ëbɛ̈n. Kään thiin ka ba lueel, ee raan ë cɔl Ajaŋ Awudut. Në dhaman ë tɔ̈u en paan ë cɔl Lemeni. Na ɣɔn jiël, Go lɛ̈k wënde ku lueel, mɛnhdi, na lɛɛr ɛn ka wɛ̈t cuɔi thar, ke yen ka kaar acïn dɛ̈ ŋäth ke luɛɛl. Go wënde ade cuɔi de, go dɔm cin ku jɛ lɛ̈k Pawɛl. Ka lueel rɛɛt en Pawɛl, ku jɔ tueec, jɛ tueec, jɛ piɔ̈u miɛt, ku jɛ wënde, jɛ thiëëc. Na la wënde dhuk ciëën, ke tiŋ de wënde, acä cuëëk acï ke bɛ dhiëëth, ku nyɔk acuëëk. Agut cï man aa jam ku yï tɛ̈k ke dhiëëth acuëëk. Në ye köölë, ke yaŋdït, athiɛɛi ɣɔn cï Deŋ cï looi, Ajäŋ wundït ɣɔn cï looi, yen ka bï yiëk raan ë cɔl Col Yaŋ Marɔl, kënë man Nyakeer, rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït acï. Din ka tääu, ee din bä lɔ rɔt bä loor, wo kën kɔc yök won ë bɛ̈ny, dhaman ë tääu an paan ë cɔl Akur ɣɔn wek ke campaign den ë Juba, yen acä din bɛ̈n cä. Ku ka cuɛ̈r në kë ca tïŋ, yen ka cuɛ̈r raan den, yen ka kɛ̈ɛ̈r raan den, yen ka piany raan den. Ca bɛ̈n ënë. Paan ë tui ake bɛ̈n den, jakë paan, paan, paan ë tui ŋɛi guiir. Paan ë tui ë bɛ̈ny kɔc thiëëk, paan ë yï Jɔn Garaŋ Mabiöör, ku na tïŋ, arɔŋ thɔn arɔŋ, ku jɔ kuc akuɔɔr. Panda wo cï baai ke riääk, panda ka cï dum röör akɔɔr luɔi, panda kïm në thukul ke mit. Raan kɔɔr bäny ë ye ruɔ̈n, akɔɔr ŋeeny ku luɔi, ku bä ka ku puɔ̈k ku luɔi tui, tëë thaa ka nyan ke cï rɔt juiir. Party col ya, acï luɔi dɔm, Garaŋ Adut maar ke nɔm ke bï tïŋ, ku ca leec. Acï wun lɔ muɔɔth, wut bä koor, ka piɛth rin. Ee wun ë bäny, malala, yïn ca leec ë thiëëc. Paan ë tui ake bäny de, ku jakë bäny, paan ë tui bɛ̈n nhial, ca bɛ̈n wën ya. Paan ë tui bɛ̈n rɔt bäny, mat de wecin. Paan ë tui ŋɛɛc guiir. So din yen ke din general aca dai nɔm, and ye köölë, happy can ca tïŋ, wo ken yök wën yen. Plan kɔ̈k, ai ke yök ai ke can bï dɛ̈k ke bï raan yök në raan. Lakin kë ca tïŋ yïn, yen ka yï lu. So yïn bɛ̈ny rɔt, abuk nhial ke yïn. Thank you. Yen DJ nɔŋ dït awïc. Yïn, yïn ambassador akuma Junub Sudan, embassy, wën raan cï kɔc kenë communities ke Junub Sudan, piny Kenya, run cï juëc, ku ca muɔ̈ɔ̈th, ku ca lor ë nyin duëc bɛ̈ny. Kanitha da, kɔc dït käk Nhialic, cak muɔ̈ɔ̈th ë nyïnkun yiic. Kɔc dït cï bɛ̈n, wärkuɔ ku märkuɔ, kaman cï bɛ̈n ë ɣöt wac kedhie, ku dhiëëthku röt ë kënë yic. Bäny kedhie, communities cï bɛ̈n, ye thëi piɛth, ku cak bï bɛ kueen rinkun nïïm, ku jɔ ruɛi, ku paan Akon cï kuc, wek ruɛi ke wut Pawïïr, wek ruɛi ke Ayual, wek ruɛi ke Tuic. Raan ëbɛ̈n aca muɔ̈ɔ̈th ë nyin dec, riëëuic, ku athɛɛk rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Kë tueŋ, ala piɔ̈u yum arëtic, ya yöök wën ë week, man thɛɛi këpiɛthic. Ka kë la tueŋ, ke ɣɛn kääc tënë ka cɔl Arɔk dun Arɔk, lakin Arɔk dun Gɔc, ayen ca cam. Arɔk Acɔŋ Akuɛɛr Biöör, baai tënë. Akuɛɛr Ajam, ku Yaŋ Ajam. Wën yen ëdɛ̈n, Biöör ya ke lueel, cïn dɛ̈t Biöör guɔ̈p den tuany. Ke ɣɛn atɔ̈ rin ka Akuɛɛr nïïm. Wään pïïr wok, acï ruɛɛi ke ŋic keek, wärkuɔ, ke mïth ke mïth ka cɔk. Akuc ruɛɛiken, ke närken, lakin aŋic ruɛɛi ke rou. Acɔŋ Akuɛɛr, yen ka ŋickë, ŋickë wut Ayual, ke Pawïïr, ke panɛɛrden. Awut Kuac, Payam, Pariɛɛc Jer Malam Akɔn, yen ë thiëëk dun Gɔc, yen ka dït ke ke ŋickë. Wään kë ba kën riääk 91, ku cï wɛ̈t ka cɔk ya Arɔk, kënë Gɔc akum jök, cïkë liu, ke William Garaŋ Atɔl, Garaŋ Than Jök, ku ja Col Ameŋ Tum. Ai miöör bɛ̈ɛ̈i bei, ke wo daai wo mïth. Miɔɔr tök cïkë lɛɛr Kuac, lɛɛr miɔɔr tök Pawïïr, ka ya lueel ŋic ënɛ riaam ërɔl. Ake nɛ̈k meth ye ruɛɛi ke ruɔ̈ɔ̈n thok ëbën. Na wään cï riääk bɛ̈n, ai kɔ̈k bɛ̈n tɛɛm. Acan panɛɛrden kën bɛ rëër ëtök, wo kën bɛ rëër ëtök. Ë ruan tueŋ, ruan ë rou, mal ë rɔt nɔn dït, ë mel ë mama, an, ë wën ë nyan ama jɔŋ kun ruai, paan ë yuɔt, aŋic mal ë. Ruan ë diäk, alɛm thɔn Makur Guɔt, alueŋ ë Gɔc, Yar Anyaŋ Gɔc, ë ka dhiëëth dun baai nɔm. Ayen ë malën, ku ke nyan malën, ku kek ë kɔ̈k, kuan ë wën paande, ai ka kï bën. Kööl wään, can bɛ̈n ka cath kakï, wok cï jam, wën ë bɛ̈ny Gaco, ke cï bɛ̈n ku lueel an, ë piɔl ë Juba, can lɔ̈ŋ, ajɔku tiɛɛt ke we bɛ̈n Juba. Na kööl wään ca bɛ bɛ̈n ë kakï, ku Abuk le yen acï bɛ̈n. Ku lueel ba jäl nɛn ku le yen. Ku piɔ̈u miɛt arëët. Ku lueel ɛn, anɔŋ löŋ cï pot ë yithbɔ kerou. Ku aya piŋ lɔ kɔc lɔ dhïc Juba, ku ke yök. Ë löŋ ëmën cïn bɛ̈n, aya lueel na cie yïdu, ke wëët tiit, yen löŋ abï ya yök thïn. Guɔ lueel ke dït akuɛɛn, ke cie ja pɛ̈n a. Jal akuɛɛn ke dït. Ku yek käŋ kerou, ke cie pɛ̈n ɛn. Can bɛ dëër. Wänmääth Gäräŋ Col Magɔ̈r, yïn bä rɔt jɔt, bä kɔc muɔ̈ɔ̈th yï kääc. Kööl wäär looi thiëŋ Malɛn Alɛɛr. Gäräŋ Col, en ka MC. Ku ɛn ee wazir, ɛn luel wën, luel ɛn wën baai. Na bï ku bɛ̈n Nairobi, wën wänmääth Gäräŋ, Luɔr Acuɛk, run wään, jam bɛ bɛ̈n ëköölë. Ke wo puɔ̈u mal ë nɔn dït, ke cï kuɛi Gäräŋ. Bɔ̈ ke yöök ku tiɛɛr thok. Ku cï bɛ̈n bɛ̈n baai tënë ke wo cath yen, ku bɔ̈ ilac. Na wään cï guɔ̈p bɛ̈n pial, ku ben ë nɛ̈r bɛ̈n, ben guɔ̈p pial, go Nhialic kuum, ke woi kɔc ke col yaak, ke na lɛɛr, wën ë Gäräŋ Col, go kuum, buk kööl, buk deer. Aya luel wo mit guɔ̈p arëët ë week. Ku miɛt guɔ̈p abï tɔ̈ ke week. Gäräŋ Col abï wan thëi. Bɛ̈n ke bɛ̈n ë bï cïn bɛ̈n kënë yic. Acï bɛ̈n Nairobi na rou. Ka ye kakun, ka ya ke bɛ̈n kɔ̈th, ke ya Ayual. Ku acï Jiëëŋ lueel ɣɔn, na cä kɔ̈th cök cuec, ka kuɔɔc piath. Ɣɛn aŋiɛc cï këdiɛ̈ bï rac, agut kööl dɛ̈ man yan kɔ̈th kakun. Kööl wään cïn ilac looi ku thök tuany. Woi ni path tök. Acï raan këdiɛ̈n cï yök, kë thiëëc cï yök, ke nɔm maar kë cɔl alɛɛc. Wec wɛ̈t Nhialic piŋ, ku wec family, wec alɛɛc ë cäk thööc ë Boma, ë kɔc cïn week, ë kɔc dït, bïk pial man kɛc kek. Kënë ka bï a thök tuany la keek, alɛɛc cäk looi. Ka ŋoot family, ke we lec mal ë lon, ku ka lɛc ke kedhie, ke rin nɛr col, ku ye bänydït. Wään tɔ̈u baai, cï wään thiëëk, cï nyaŋ. Ke wëndït, cie piɔ̈u looi piɛth, ke paan ë ya baai, ënë ke ya nyaŋ ë kɔc thiëëk kedhie. Ku na rac wëndït piɔ̈u, ke baai riääk. Thiëëk ë wëndït ë ya nyaŋ, jɔl ya ke baai wëndït kääc. Thiëëk arëët. Na wään cie piɔ̈u, ka cä bɛ̈n thiëëk. Raan ë tëde, ku ya Ayual, ku ye Ayual. Bï ke ya dït kënë, bï ke ya thiëëc. Raan göök, ka man gɔ̈k, ënɔn ë thiëëc. Wään baai, nyan wïc, nyan ë tuuk bï cï tɔŋ rɔt. Nyan ë luui ka ye looi baai, kedhie bï ke acie kuɔc tïŋ ke nyan ë tɔc thiaak. Ban ë lɛ, kööl wään cï wok ë tuŋ. Ku yic raan cie lueel, bï ka juëc, abï ke kuɔc bï nu, acie wok. wok ye Tuic ku Jɔŋlei. Nhialic kenë wek. Wek märkï, ku jɔl ya wek ke thïn, rɛ̈ɛ̈r wek. Wek kɔc dït tɔ̈ paan Wundit ëbën, ye raan kɔc paan, ye cɔl paan Wundit, ye cɔl paan Nhialic. Ku tau röt, ba dɔk, ba biɔ̈ɔ̈k paan. Nhial wën, ku cï wën nhial, bï biɔ̈ɔ̈k bï thïn. Ku ka ye bɔ̈ bɔ̈. Yen ë tëde, wek jam thïn, wek jam. Raan tɔ̈ wun, raan wun, raan wun ke thok. Raan wun cï yum dït, raan cï rëër baai, ku kat ku dek. Ku kat ku dek jam. Ba aya gam, kënë wën yak looi. Ba bï raan ku bï nɔm. Ke cï nɔm ke cï. Man cï man bï. Ke ba bï ya. Jërin ke cï bï. Man bï. Wa thɛɛr ke kɔn la mat. Jɛn jɛ ba tïŋ. Bï cï mat. Ku ka ya jam man ka. Cie baŋ da rɔ̈u. Ku tïŋ bï yen alu, aye baŋ aye ka bɛ̈n thïn. Kɛn aye dhil lueel bï cuɔt rɔ̈u tïŋ. Ma wek ya, yen bï piŋ. Aye wek ya. Na rin na tïŋ tɔ̈ wek tïŋ. Ku cïn ka bɛ̈n, cïn ka bï wek. Aye cïn ka bɛ̈n. Kë thiëëk wok röör, ë riääk. Na de raan bï cɔl lööny, yan bï ke piɛth wok ke wok rït, tɔ̈c wok ke dït. Ë raan bï dhuk cin, ë raan bï lɔ kueer jɔk. Lakin, ku na cï piɔ̈u bï dhiɔp, ke cï nïm ku den. Ba luui ku dhiɔp. Ku wek kɔc ëbɛ̈n, bï ke cä wɛ̈t arëët ba thɔ̈n wek. Wok ku wek community, wok bï lɔ baai. Yen wɛ̈t thiëëc. Ku man bï wok lɔ baai. Ka lok lueel aka ŋic keek. Acïn kë pei bï la bɛ̈n bei, kë cie ke cuk ke mat, cuk ke la lueel. Wek kun riɛm baai, baai cuk. Ka cɔk la jam. Na bï bɛ̈n thïn, ke mabruk, ë ka lëu ba lɛc ŋɔ̈ɔ̈th. Thul, cï rɛɛc wään bï bɛ̈n, cïn thul, cïn thul thïn, lec ku wek. Awïc bɛ̈n dhïc thok ke dhïc. Atɔ̈ ke cak dɔm, ke bï lɔ̈ŋ looi. Ku pɛɛi dhïc thok mat, ke bï Tuic mat ë thok. Jam ku lec wek Tuic, ku cï Nhialic Tuic la nyuöth. Wek wɛ̈ɛ̈t ŋuan, abï la rɔt lɔ̈ŋ yic, ku lɛ̈k wek, ku lɛ̈k rɔt Tuic, aya lueel ke cïn raan bï lueel bï Tuic bɛ̈n. Aya lueel cï Nhialic ku mandu, cï gam, ku ka de Tuic, ku jal bɛ̈n bï lë, bï bɛ̈n ram piny, kën lɔ̈ŋ, lɛ̈k rɔt Tuic. Ba na raan jam ya ku jɔl ku lueel ka thiɛɛi, kuɔm cï Nhialic, ka ku lɔ̈ŋ. Acie kë bï Tuic amat cï cäkääc ku le lɔ̈ŋ. Wään cï lɔ Tuic, lɔ Tuic baai, aya lueel ku bï Tuic cɔɔl aya. Na cï Nhialic kɔc cɔɔl wek, bï ku be jam. Jam bï raan. Këriëëc ëbën, cie ya siasa, ka ke wun. Kënë, wo bï la jam baai, ke baai juak. Wo, ku kɔc juëc kɔ̈k, ee yï ku tïŋ tɔ̈ pan ku dak cɔl tïŋ. Ku na cï ku pan ku wo cït keek, ku keek an, pan yïn ken, lakin wo cït pan ku dak. Na cï pïu, ë panïïm thɛɛr wään, ke dɔm. Ka nɔŋ panïïm ke cï keek, yï Yaŋ Marɔl. Ku jɔku bɛ̈n tuɔl ë panïïm ke yic man. Panïïm ka bï Yaŋ dït keek, abï ke la ɣam. Ku tɔŋ dhiaŋ, can bï thoor, wun piɛc dap piny, aye thoor tɔŋ ku lic. Abï dhiaŋ abï ke tɔŋ. Ku bä kɛɛm, ku thöök ruɔk bï ke tɔ̈u tök yic. Paandan ke tɔ̈ thïn. Ku ka nɔŋ ka bï bɛ̈n, ke piŋ nïn bï bɛ̈n. Ee jaath tɔ̈ thïn. Jaŋ tɔ̈ thïn, atɔ̈ ke cɔl Jaŋ Jɔŋlei. Tɔ̈ de cɔl block B2. Ë lɔ gut ciëc, ë lɔ bak agaar. Wek piny rëër ë wek paan bɛ̈ɛ̈r. Ku ɣet, na wään ke ben ë teic. Këda ya Jaŋ Jɔŋlei. Jaŋ ë kɔɔr cök, man wään. Yen adu kɔɔr cök. Bï panïïm ke ŋic, ku jɔ bɛ̈n cuɔi. Ariam, wek të cɔl thar jam. Löŋ wei ye, cï gam jam, lɔ kɔc bei wei. Ke lueel ke piny cï wun. No man land. Piny tui cï wun lɔ thïn. Be rëër pandu. Ke ke no man land, ke cïn wun. Ka rin ya kuma luɔi yen. Na tök nyin thïn, ka cï ben ë mam, ku cï muɔny wook, ku ka cï woi ke kuc, man cïn ë ca muɔny wook, can wo tɔ̈. Ë töŋ ke ril yic, kɔɔr ben piath ë ba ɣam. Löŋ ë jaath cuk yök. Na ye jaath ke bï wei, kɔc ye lueel aa ka cï diäk. Laanu jaath, ku kɔ̈k tɔ̈ piny nɔm. Kë tɔ̈ piny ë meters ke 10 ë tiɔp thar, ë ya kën akuma. Ku kë tɔ̈ meters ke 9 dhuk nhial, ë ya këdu. Në ke löŋ tɔ̈ paan cɔl Junub Thudan. Akäŋ kedhie agut wook, ke kak akuma. Yoku gam. Aye jaath kë wei, ke raan cä akuma lɔi bï yen en, ku raan yen në tiɔpde në kë miëth, yen wook ku kɔc Jɔŋlei, yen ee kën thiɔ̈k. Ku jɔ akuma Junub Thudan, kɔc ke ke diäk, kek aa ye nyuc të lueel ke ye cɔl jaath të lueel yen. Ee kë tɔ̈u löŋ yic kën, löŋ cuk yök, ku ruan cï wei piŋ. Dɛ̈t tɔ̈u löŋ yic, kë lueel ëbën, acie tɔ̈u cuɔl yic, ee public, ee nyuɔ̈th baai, ee nyuɔ̈th piny nɔm, ee ŋɛk kueer duɔ̈nde. Agut cï gam ya, bï gam wok geti, agut cï gam wok geti, ku ye löŋ wok be mai. Acie ya cuɔl yic. Acuk yök ya kën. Na ye kakë jaath ke bï lɔɔr piny, wɛ̈t akër. Ke kɔc wën kën en jaath, ane kakë lɔɔr piny ke yen keek. Ayen kɔc lööm ke yic ke la piɔ̈ɔ̈c. Ayen akïm aa bɛ̈n, thukul aa bɛ̈n, kuɛɛr aa tëëk, ka juëc kɔ̈k. La jaath yök, cï jaath ayök, ka luɔi ke kakë. Akïn jaath ayök, ke ka thar raan wään, acïn raan thiëëc. Na cï jaath ayök ke yen. Na bï an, ajaath wei, ku lakë tïŋ këde ke yï ŋɛk, wala ke yï wën ŋɛk, yï daar apiɔ̈u, ke ye kɔc ke lueel ë dhɔ̈k, cïn këdan bï riääk, cïn këdan bï maar, ke yï ŋɛk tɔ̈ thïn, ke yï wën ŋɛk tɔ̈ thïn. Të ye luɔi ka, lakin akën ë looi ya. kën ye looi ya, abï dhil looi ya. Raan baai këda, kedhie. Wo bï la jam thiëëk. Thiëëk acï bɛ̈n ke mushakil. Aluel diäär kuɔ, cuk thiëëk. Ku aluel nyïïr kɛc kuɔ, cuk ke be thiaak, cï wo thiëëk. Aluel man nya ya. Aluel wën këde nya, bɛ̈i milion ke 50, bɛ̈i wën 100, ayï wën këde nya ka ke wun nya. Na ye miäk kööl la nya dhiɔp, ke kasara. Ku nya cie kääc. Lakin acak aku kuar, dun gɔc mɛi tïc. Ku jɔ thou ɣɔn, ku kënë kääc, bï ya rɔk dhiëëth, bï ya rɔk ku abɛ̈n bɛ dhiëëth, ku dhiëëth wook. Ku në bï cï pïïr rɔt bɛ cöm, ku cak a wën ë nyaŋ akɛɛc. Lakin acïn nyan ë kääc. Ku nyan ë bï thiaak. Ënë kɛn ke mat rïïr wok ëtën, ë cï mat kɔc thiaak. Ku ruai acït man ë network, ku acït kuburi. Të liu kueer wään, kueer ruai, ku cï nya la thïn, ku cï wëndu la thïn, ke ya kueerdu. Ajuëc ke yök thïn, aŋic wek. Fa kë bï nyïïr ya dhiɔp piny, tɔ̈u ŋa? Buk la yök Panyagor. Ale tɔ̈u wek we nyïïr, we buk ke wan, ku thiaku duɔɔr, thiak kɔc kɔ̈k kɔ̈k, ku thuɔɔku piny, cak wo gäk. Na tɔ̈u wo wët wɛ̈t ë kɛc ke nyïïr, akɔɔr wën dï bɛ̈n dɔc thöl nɔm, ama Deŋ Bul col col kënë, ka buk la yök Panyagor, ka bï lɛ̈k wook. Kakë nya, acie kɔc kueth ëkööl tök. Wok acï thiëëk ë lel, ku baai ëbën. Raan thïn na ye tueet, ënë wok bɛ̈i guöör, ë tueet ke ye tueet. Ke yen kudhura cam ku tɛ̈ɛ̈u kɔ̈k thïn, yï mele. Lakin thiëëk ke yen ë tueet, buk la yök Panyagor. Riɛm ë tui abï riɛɛc. Abuk riɛɛc. Ke wo ye musulin, buk riɛɛc community. Ku abï community abï riɛɛc wo. Ku abï la riɛɛc paandu. Ku jal a cak piny. Lanu ba area, wo cï wo cï leec. Ba cï riääk, ku wo luɔi kedït kɔ̈k dhoŋ we yeth. Anyï piɔ̈u miɛt ëköölë, cuk looi ke occasion ë Jiëëŋ. Akënë la yiëk yic, ka pei, ka bï kɔc dhuɔ̈k wei. Lanu ke kakë, wo ye wo pol, munasibat yic, ku ŋicku man ë panda riääk. Arëk aa loi ke juëc. Kööl wään cuk la Panyagor, wo cï baai riɛc, wo cï riääk. Cuku tïŋ nhial, ku cuku yök piny. Diäär kuɔ, aye dhiëth agen cïn wilayat. Ku acïn MCA, cïn MCA ke ler ëbën. Ku na lui raan abï liam, wala dhiëth tik, ke bï a yen wak kakë. Can acïn kën käŋ la wak bï ke disinfected. Mana kï lɔ wun raan dɛ̈ lɔ döŋ. Kakë ku ŋicku ku panda cï riääk ke kek aa loi keek. Ku acuku gɔl ë Juba. Yïn bï kilos kuɔn ke thukar, anɔŋ ka bä ke ya pɛ̈n mïthku, ku lɛɛr ke tui. Awok wään ku executive, wo 16. Tɔ̈u dääu ke thïn tën. Wo mïth ke 16, ku 16 acuk ke kuɛn. Kɔc ke abï ya lui karma. Kɔc ke abï kɔc aa nai nïm, ku kɔc riëëu. Kɔc ke abï aa cuëc ɣööt, kɔc ke abï aa yïk ɣööt kɔ̈k. Kɔc ke abï ke dït alooi. Na lɔ ku luɔny piny, ca data thany keek ëmën. Wazara cɔl public service. Ënë kënë të dɛ̈t piööc wok acïn të wok kuɔ. Abï nyuɔ̈th wek, le wok kɔc luɔny piny, ku kɔc ka bï jam ëthök keek. Wo cï mïth kɔ̈k ke thïn ë mïthic, abï kɔc riɔp tëden. Atɔ̈ mïth ka diap ke thïn ke dhïc. Lanë kööl wään cï wo lɔ kënë mïth ke Tuic, wo ca diap lɔ leec. Ku na leec kɔc röt kɔc aa rɔu. Wo ye mïth ke dhïc acuk ke lööm. Ke ye mïth ka diap. Ku mïth ke thïn dhïc aa mïth ke Tuic. Ade ke mïth ke Guɔl Yar, mïth ke Maŋgala. Na ye pen dhïc miäk, wo mïth ke Tuic tɔ̈ Nimule, abuk ke bɛ tääu. Abuk ke ya mat ya, Maŋgala, Guɔl Yar, ku Nimule, ku jɔ Juba. Agut dhaman bï wo thök, wo bï dhil riɛl, lakin mɛɛt agut tɔ̈u, ke wo mïth ke Tuic kuɛn. Bï raan bï la guut ke ye luui ecin. Ë ŋɛk bï Tuic kony. Mɛɛt raan tök cï Tuic kony. Ku awok na de këduɔ̈n ye yök, ee kënë mɛnhdu, këdï wei pol. Ee kënë thaar ke diäk kööl tök, dï pol ka ke mïthku. Pïïr aril. Na tɔ̈u, ke kuɔny yï raan bei, kuɔny yï mɛnh wën paandu, wën mɛnh raan ŋic yï wën jiran, cï la cop thukul yic. Ku dï yï nhom ëtënë. Kënë athiɛɛi. Ba ɣɛn acie kööl yic. Wën ë bɔ̈ kakï, bɔ̈ ke yɔ̈ɔ̈k wok piɛthë, kɛn ë wël ke cïn ayek mat. An, në piɔ̈u ba jam, lakin ë wɛɛr yic. Jam, në ke kɔc aril. Jam, në ke kɔc maat. Raan acï kë tɔ̈ ku ŋɛk kuc ŋic, ku we mat we piɔ̈ɔ̈th. Ba la piɔ̈ɔ̈th marit, acï bɛ̈n yök ku kɔc ril yiic. Kën wok kɔn yök, cï man dɔ̈k panan ënɛn, duɔ̈t awël jök. An, tïŋ wa ë kɔn Matuɔm, kɔn Manyɔk Duɔ̈t. Acï bɛ̈n yök ënɛn, Duɔ̈t Manyaŋ. Ë raan nɔŋ tuŋ ye thaar muɔ̈ɔ̈th yic. Tuŋ ye wo bɛ̈n tai tuŋ wo lääu. Wo kën kɔn yök, ku kɔc juëc kën wo kɔn yök. Ku alec Nhialic, Nhialic abï tɔ ke wok. Kë cuk la bɛ̈ɛ̈i bei tui, ye ka buk la lueel yic kedhie, ke 14, ke ka bï tui ke luui thïn, pen ë diäk la tueŋ. Piny cï bɛ cieŋ, cï piny cuɔl, cï piny run. Piny abï dhil dɛ, abï cieŋ, kënë wiën ku lec, ye ka wac acɔl strategy. Në kë cï mɔny Aliau lueel, lueel kë piɛth jɔl a piŋ Madina, thoŋ kawaja, ee kë piɛth arëët, go rɛ̈ɛ̈r yök. Go rɛ̈ɛ̈r ke wɛ̈t lueel an, take careful. Go lueel an, take careful, yöŋ lueel. Go lueel ke ye lueel, na cï rɔt nyic tïŋ, ke yïn aguac. Ya na cï rɔt nyic tïŋ, ke yïn nak. Wo tui, ee buk ya take careful, kënë mɔny Aliau. So, bï dhil cieŋ pen diäk la tueŋ, ku wek careful. Thank you. Kɔc wo cin. One, two, three. Bï yen, ka yen Nhialic leec. Yen yï Bɛ̈nydït, yï cuk leec, ca yaŋdït kënë paande. Ca dɛ̈t tïŋke. Kënë, alec wo Nhialic arëët. Kɔc ke wuɔ̈r aye raan ë jam wën ku mɛɛn ku cɔl Nhialic dɛn de wuɔ̈rkɛ. Ɣɛn, ke ya raan ë Nairobi, am Nhialic dɛn akuma de Junub tɔ̈ tɛ̈n aba cɔl aya. Ku lɔ yï Nhialic akuma de Junub. Dɛn ë yam rɔt la pial ë guɔ̈p, arëp lɔ tïŋde yic. We paanda. Wään yɔt wo wei, wo mïth. Ya raan jam tɛ̈n ë cïn ya ŋic yam marɔn. Ku wok jɔ ca wo dak jërëth tök. Buk lɔ yï taŋ tök, ku lok Bongo tök, ku yok tɔ̈c wun tök, ku cie bɛ̈n jäl, ku cie bɛ̈n lɔ yï specialization day, ŋät cï wo bɛ̈n jɔ pɔ̈k. Yen, agenda tɔ̈ nhial wok ke piny. Kënë, raan le kɔc ŋɛk ë baanden ë paanden, acie ɣɛn cä ŋic, paan Akol Jukuc tënë yen të leŋ en. Yen däu cïn ë dhɔn ye yɔt wei adë, atɔ̈ ke nɛm madïït tënë wok Waŋulei. So ai nɛmda Waŋulei. Aman yen an, jën wën raan ŋiɛc, ku ke raan dït ë wook, ku yan ye meth. Na wään ëtɛ̈n, bɔ̈ Col Yak, Col Yak aba bɛ̈n ŋic Nairobi tɛ̈n. Ayï bäny wään le kɔc Juba, acï dɔc gɔl cök ë paanda. Mïth ke thukul aa nïïm liääp ëtɛ̈n, go yï Col Yak, gokï këde gokï cɔk piny. Abäny cuk bɛ kɔn tääu thïn tënë, ë bäny cï mïth nïïm liääp. Yen Col Yak, mabruk alek. Kɔn cä we mïth cɔk piny tënë, yen acï bɛ ya yen piath, ë ka Nairobi, mïth ke tɔ̈ tɛ̈n. Yen ca we mac piny arëët, ë lɔ̈ŋ ka bï wo bɛ lɔ̈ŋ, bï Yaŋdït bï lɔ pial guɔ̈p piny de Juba, ku le pial guɔ̈p pinyda. Aɣet cï man ë mïthke, aca man cï ca cɔɔr, ke Nhialic abuk lɔ̈ŋ bï ya yök yï wɛ̈ɛ̈i. Yïn cï diɛt wël tɛ̈n, raan ye raan dɛ̈t, ë ku cït ka cït ka bï tïŋ. Nhialic kenë yïn. Ku jɔl a wo dhie wo kɔc yiën, ë bï kɔc aa lɔ̈ŋ ë röt, yen ke kënë thaar, kɔc aa lɔ̈ŋ ë röt. Athiɛɛi ë tɔ̈ kɔc dït, paan ë Junub wään tem kɔ̈u ë paanda, acï ya kɔn ë Junub acï ke tïŋ ke ŋoot ken bɛ̈n bei. Ade kïtha töŋ ba lueel, Garaŋ Mabiör aa lɔ paan ke lɔ bɔ̈, ku kɔc luth thïn atɔ̈ lɔ bɔ̈. Aluel raan wën lueel we mïth, lɛɛr ke ɣɛn tueŋ, nyuɔ̈ɔ̈c ke ɣɛn ba lɔ piŋ bɛ̈nydu. Ku cie wɛ̈ɛ̈r lueel jël, ba thiaak cï aa bɛ̈nyda jäŋ de duɔ̈ɔ̈r yen ë bɔ̈, ënë dek piɛŋ ë bï ye run, ënë piɛŋ ë wɛ̈ɛ̈r piɛth. Acie lɔ, yen acï nyuɔ̈ɔ̈c tueŋ. Ajɔ Garaŋ Mabiör jam, cie jam, cie jam. Ke thöl muɔɔc dït thöl ë ëbën, yïn raan dek bï bɛ thiëc, kën bɛ bɛ jam. Awën jɔ Garaŋ Mabiör jäl, ku ke jäl lueel, ke ya kuɔny jäl, ee, paan ke jɔ bɛ̈n bei we mïth ë Junub. Jɔ lueel raan cï jam ëtënë, yï këdan bɔ̈ kën wook, aluel acï nyaai ë wënïm. Aluelkï, kë cï pïïth guɔ looi, but ee kë tïŋ raan dït, aye tïŋ mïth röt, ku aye tïŋ kɔc röt. Kek ee kɔc dït ëwään tɔ̈ baai, ke ka ke cɔɔi paan ëwään, ka ke cɔɔi lëu. Acï ke lueel ke yï Biöör Aguer, acï ke lueel ke yï Rɛɛc Deŋ, yï ka cï ke bɛ ya lɔ ɣɔn wään cï ke nyin bɛ lɔ jäl thïn. Acï ke lueel ke ya kɔn ë Jukuc. Ku yek aya wek tïŋ cïn raan cï mïth ke pël wään keek, ke kɔc wään baai. Ku yek të yen cï mïth kën bɛ luny thïn, ma wään tɔ̈ ke yak Marɔl. Abï ŋot ke lɔ kueer yic, cï ma wec aa wek piŋ tïŋ, ku luel akeek, aake kɔc cath, aake mïth cath, ku kake diäär aake ye ke cath. Mïth awäc lɔ piny ëdu, mïth ke jɔl adema, mïth ke 91 aa ëmën acï ke looi, mïth juëc aa piëëc ke, ku ke këde mɛnh de riääk cï tïŋ. Ee këde mɛnh de riääk cï tïŋ, ku ke riääk cï tïŋ tënë akɔc dït awään. Yen ee week, we paanda, ŋömku röt, ka cï ka wun lueel arɔk kek tënë, kɔc aa ŋöm röt. Yeŋö tɛ̈n ë nyïïr, acäkë tïŋ cï ma wään cak ë politic tïŋ, kurthi kun we diäär, we nyïïr, abï a döm ke lam wei cït mɛn. Amɛn apiɛth ayadäŋ. Yïn baba Yaŋ, cï ma wun ben jiɛɛm we tiŋ de wëndu. Abï kurthi kan diäär abï kek aa kuany miɛt tɛ̈n, ku kurthi de wëndu tɛ̈n. Ye ke yen ke Nhialic ye ke lɛ̈k tueŋ. Aye ka yïn tïŋ, nyïïr aa piëëc keek, ku wun thiaak piëëc keek. Kë ban thok, Ëkööl arac alɛ̈k alɛ̈k, luɛɛl ayen, aa kak akuma ka cï ke mat yiic. Adeŋ album ke tɔ̈ kenë wook paan Garaŋ Mabiöör, ku akɔ̈k atɔ̈ raan cɔl Tim Garaŋ Dau. Atɔ̈ sura ke wun thïn, aca lueel kɔ̈k luɛɛl ayen aba luɔ̈ɔ̈i, aye kööl ë aa kaai bɛ̈ɛ̈i bei miäk. Ku kënë sura wun yök, sura wun aba kɔɔr aba bɛ̈ɛ̈i bei, aba bɛ̈ɛ̈i bei yiic. Ke raan jɔ tɔ̈ kɔ̈k piny, ë wän abï kɔc tïŋ guur, na tïŋ guɔ̈ɔ̈r en, acath kɔc, ë kɔc dɛ̈ny. So, ë photo de atɔ̈ kën wook wään thiɔ̈k ë 90 something tënë Nairobi tënë acïn pɛɛi tɔ̈ wei. Ku yen acän ba ŋic thɔn wakööl. Kɔc aa ye rɛɛc, ee nyan ë wäl ë cɔl Akec, Akec de Guööt, yen acï Maköör Guööt thiaak. Ye ke tënë nhiac athɔn. Ajɔ thɔn an, guɔ cɔl wël nɛn, cie wën Akec ke ya cɔl nɛn. Ee kënë manë, acï alɛɛc wën athïn, ee ya cɔl nɛn. Acan col man thïn ayadäŋ. Kɔc ayï wek acïn cäth ënɛɛr. Yen, wek cak leec, wek kɔc cï bɛ̈n, ku yï paan ë Col, wek cak leec arëët, cɔl ca wek cɔɔl, cï wo bɛ̈n, täŋ bï wo yï babadu kenë mamadu, ku jɔl aa kɔc dït kɔ̈k cï bɛ̈n ayadäŋ, buk ke bɛ tɔ̈ɔ̈ŋ ëbën. Ku buk bɛ looi yen Nhialicdu, ku Nhialicda, ku Nhialic de baai ëbën. Acak aa Nhialic de tɔ̈ Kenya tënë ëdë, ke buk lɔ̈ŋ ku lɔ̈ŋku yen, cak ë cath apiɛth pial ë guöp. Acän ka yen ë cath, cath ë tiɛɛl, wala cath ë riɛl. Ke ka ke looi cieŋ ke, ka ke looi raan ke keek, acï ka ye ke ŋic, but ë Nhialic röör acath. Yen ke kɔc bɛ̈i, ku yen ke kɔc lɛɛr. Yen yï yam, wën ë man ë mïthku. Nhialic abuk leec, yïn cï col acä tuɔɔc nhial ɣɔn, ku bɛ̈n, buk tɛ̈ɛ̈u ë cin piny, acï gät. Ka piɛth ye gäär ke looi, ë kɔc aŋic kuat. Ëmɛnë, ciɛɛŋ de kuan ye ŋic wään, ke kuan ë Tuic, ye kuan ë Bor, ye kuan ë Nyarweŋ, ke ka ye ke tak, lakin kek ëmɛn abï ke ka tääu bɔ̈ yic. Aka bï mïth kek aa ŋic bɔ̈ yic. Ee kënë aye gäär piath. Yen yï col. Cï babadu acï lueel tëë wok lueel yen, aa wël akuɔth ka jɔt döŋ. Ke muthulia du kën ke wël ë kackuɔn. Wek paan ë ram kɔc ëtɛ̈n, wek bäk leec arëët, wek kɔc ëbɛ̈n, wek kɔc ëbɛ̈n lɔ̈ŋ paan, wun col ya, ku ja wo wedhie, Nhialic abï tɔ̈ kenë week, wek cath pial ë guɔ̈p, ku bï we lɛɛr rin ke wun, ku wa, ku jɔm lɛc, wek cak muɔ̈ɔ̈th. Ke cɔl vote of thanks. Yen ka thaau bɛ lueel man cän bɛ̈n tënë. Wek kɔc kuɔ cï bɛ̈n ëbɛ̈n, yïn bɛ̈ny Ambassador Bor Anyit, yïn ca leec, yïn bɛ̈n cïn bɛ̈n, yïn ca cɔɔl ɣɔn, ku yïn rɔt bï dhiël arëët. Wek wään ke tëë, wek aman ke bɔ̈ US ku Australia, ku Uncle Nööŋ, ku jɔ ya yïn Nasib, ku ye Jeran, cïn kuac, ku wek ëbɛ̈n, kɔc ke abun cï bɛ̈n tënë. Wek lɛc ke, ku Nasib cï abaŋ kënë, ku kɔc Marca, ku nyïïr Acacia, ku Waica, ku paanda ëbɛ̈n, mama kënë baba. Wek kɔc Nairobi, wek cak leec, në thiëŋ cï we yen thiɔ̈ɔ̈ŋ. Aja kuc kë bï Nhialic yen wek, lakin kë bï Nhialic yen wek lɔ̈ŋ, ba jɔ looi, ë nhom këda ril kuɔ, ë baba kënë mama cän bï ke jäl, lakin aba wɛ̈t wek adäŋ anɔŋ ka kun ke nuan yïn ka buk tääu lɔ̈ŋ ëtënë, ku bï Nhialic bï ke lɔ kuɔny wek adäŋ. Acï ya këda ril, ku ka buk jɔ mar në ka nuan wook, anɔŋ ka nuan wook, ka buk jɔ ya mar thïn. Na nɔŋ töŋ cuku bɛ looi tën ke kë riaŋdït, cän të ya tïŋ en ë baba, cän atɔ̈ ke raandït, ku aya tïŋ adäŋ ke lë bï ya wul en, ku aye tïŋ adäŋ ke ye wuur. Ke na cï raandït tɔ̈u cï man cïn bɛ̈n, ŋa ye wo nhiaar wään, na nɔŋ raandït acï ya bɛ̈n, ke buk ya cɔl kɔc, ku bï kɔc bɛ ya muk piɔ̈ɔ̈th, të cï wo kɔc dït bɛ të cït tënë. Këriëëc ëbɛ̈n looi tënë, aliɛɛu an cïn thïn, because riëëc ëbɛ̈n anɔŋ cï rɔt wuɔ̈c yen ka liɛɛn tɔ̈ thïn, lakin aa kë cä tïŋ, ke man nyan kë riëëc col ya kënë ka yen ka looi yen ëbɛ̈n. Kënë aya tïŋ, man nyan kë yer käŋ cïn tak, ë ma bɛ̈n akën tak akën bɛ̈n anɔŋ. Cäŋ nïn tɔ̈ nɔm ya luel tïŋ kaman, acï lë bï kɔc guɔ bɛ̈ɛ̈i bï ke bɛ̈ɛ̈i rëër kenë yen, lakin ŋa cie bɛ luel yen, mama jɔl abɔ̈ gɔl ke yen ba. Aŋö bɛ luel baba bɛ̈n, wän cï ke jam wän mama gɔl ke yen ka bɔ̈. So na nɔŋ cï raan tïŋ ëna luel ke yen, alɛŋ thɔn Maköör. Thank you so much. May God bless you. Cï lɔ rëër kenë keek, ku ɛn liu ɛn mec, an cï cath. Ku na ca cath, ke wek ee ya nyïm wek kɔc Nairobi. Yak raan nhiëër kë piɛthde. Ku na nɔŋ kërɛɛc, wën duɔ̈p ɛn, nɔŋ raan ke yak läŋ wei. Aläŋ wei nɔŋ week, nɔŋ kërɛɛckun duɔ̈p bɛ̈n nɔŋ week. Ku na nɔŋ käpiɛth bɛ̈n nɔŋ week, ka yak läŋ week, because tiɛɛl ë yï rou, nɔŋ tiɛɛl col, ku tiɛɛl wën bï ɣɛɛr. Kë ɣer ee kë wën anɔŋ kë ye tïŋ ke piɛth nɔŋ raan ka ye nhiëër raan. Lakin na ye kë lɔ gɔlɔth nɔŋ raan ka ye maan ke tiɛɛl ɣer kakënë. So ya we lɔ̈ŋ baai Nairobi, ye tiɛɛl ɣer nak jɔ tɔ̈ kënë week, ku tiɛɛl col ye raan man kë piɛth ee kënë yen nyaai kë. Ku na ye kë piɛth ŋɛk ye we lɔ̈ŋ, yak wan lɔ̈ŋ week, ku yak lɔ̈ŋ wook. Baba abï ja jäl, abï la baai. Ku na bï la baai, ke kɔc dït, ke ke muk, ee ka thii cï ke mïth pol. Alë bï kɔc kɔ̈k tïŋ wën, wo cï bɛ̈n, ku wo kën aa pol arëët. Ku acä guɔ tïŋ wën cä wër jɔk ë looi. Ee yen thou, ku pïïr. Na kën ku pol arëët, wek kɔc cï bɛ̈n tënë, ke ka ŋiɛc ke ka tɔ̈u wok kedhie. Ku wën ë ku looi tënë, ee cän ago na cuk nhiɔl bɛ aa dhal, cï bɛ aa dhal piny, ku be röt jɔt, acie cïn pol dït tɔ̈u. Na ye kööl ë ku nɔm akuɔ looi ke ku cïk rɛɛc jɔk cï nɔm abï, ku pol lam ku jɔ bäk jɔ bɛ̈n ke tiëŋkë. Nɔŋ kɔc daai, we cuk leec. Nɔŋ kɔc röl ë cɔt apiŋ, may God bless you. Ku Nhialic ku wek jääl, ku wek lɛɛr ɣän kun ëbɛ̈n, të ɣän bï wek ethïn, bï cïn kun thär week, bï riɛndun bï lɔ ke piɛth cök, ku bï pïu buk ade ke cïn kë buk lɔ yök thïn. Nhialic abuk ya leec. Cä la buk röt aa guëër ëlë, nɔŋ kä kuɔn bï we looi. Kënë ɛn cï bɛ ɣet arëët dït, ee yen alɛɛc yen ka yen week. Na nɔŋ kɔc kën jam, ke kënë ee yen cuɔl piny yen ka wër wook. Nhialic abuk bɛ määt ë köölë, ku bɛ ŋot jam yen ke kërë kɔc juëc. Anɔŋ kɔc kɔ̈k cuk ke waan. Ku paan Akuei, akɔɔr bï kënë kɔc cï bɛ̈n, abï ke tääu lɔ̈ŋ yic, cï dɛ diëër bɛ̈n. Wok ku wek paan Akuei, Akuei aa nyith arëët. Wäär aa nyith, wo cï thök, wo cï thök, wo cï döŋ ëmën, wo kɔc diäk. Lual Gäräŋ Deŋ acï gift acï gäm, Uncle Yamaro, pan Deŋ Bul Col, anï gift adäŋ. Nyan wut Ali Lual anï gift adäŋ. Acɔk Akuei anï gift. Yak anï gift kaman. Pan Adan Deŋ Dau anï gift. Nyan Kira Kon Jukuc anï gift adäŋ. Duŋ Atem anï gift. Adan Deŋ Aluɛc anï gift. Mabiöör Yam Bärëc anï gift kaman. Family Awur Jök acï gift den cï ke bɛ̈i. Deŋ Aluɛc Gäk anï gift kaman. Ë cɔl Deŋ Cï, so 200 dollar. Man Nyan Kira Kon Col anï nɔm 10,000. Ku Diöör Kɔŋɔ̈ɔ̈r anï gift den kaman. So ba gift ku lɛɛr ya, Deŋ Aluɛc anï 200 dollars. Mabiöör Yak anï 100 US dollars. So, Mama Kir Gak anï 100 dollars. Aja Akoi Jukuc, 100 dollars. Wën. Okay. Oh, okay. Yeah. Okay. Aja Akoi, anï gift kerou. Anï 100 dollar cï gäm Yamaro, 100 dollar cï gäm mama. Australia dollars. Ku yen Col Lake, man nɔk. Man Guöt Mayen, anï 100 dollar nɔŋ Uncle Yak, ku ja Kuny Thɔn Makur, anï 20,000 Kenya shilling nɔŋ Uncle Yak Bic. Kaka kek, ku bïn so bï lɔ nɔŋ abun. celebration ya Akol Jukuc, wek ca kek loor dhil ku wä ku jɔŋdït la jël. Acï thïn, wun Gäräŋ Abëre, acï thööc aca muɔ̈th rin ku wä ku jɔŋdït la jël. Thöny duön wek ya, wek ca ke muɔ̈th. Anɔŋ Macïïr acï Nhialic aca leec arëët, Nhialic cï ŋö kony kë yïn tɔ̈ yïn cï ciët nyin, ber ku kul lɔ ku piny bɛ bï rɔ̈m wek kunë. Alec Nhialic arëët yic. Yen ke tɛ̈n yïn Marɔ̈l. Bɛ̈ny ke ŋiɛc aya bɛ̈ny tɔ̈ kën yïn tiŋ ka serious ye cuk yen ke ya bɛ̈ny piɛth ye leec. Man ë rɛ̈ɛ̈r wäär të kek bäny ago riääk yic, yïn wën rɛ̈ɛ̈c ma ku bï wek guɔ piɛth arëët. Acïn cualdun ë kɔn wek bei ke kërë bäny ku jɔl ama wun ë nɔm të wan baai. Ka ka yïn Nhialic ye tök kënë raan, Nhialic abï jɔk. Yïn jur man acïn kënë kïn aku cï thaarë. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Alëu thɔn Makur yïn ca leec arëët man Nyankïr. Anɔŋ dït ya piŋ tënë anɔŋ kë la thiu thiu ke nyan. But yïn piɔ̈ndu ala thiu thiu arëët, yen ke kï number one kë. Të wäär bï yïn man monydu ku cɔl jäl amony yen e lueel en wäär yen ku lueel mama bei. Aka bï bei tënë kë cï lueel yen abï ya tök tën kë thöl cɔɔr amär. Adï ka lueel, yen kɔc ku nyiɛc ke ye run, abï jäl bï rɔt aa luöi ku jäl cuɔɔr thënë tök tök tök, ke luɔi ɛn ŋö? But akënë looi ke ku ŋiɛn adhiɛɛi kï. Marɔ̈ɔ̈rdu cän abï kï yen aca luel ku bï kï yen ku na nɔŋ kë cie bï tuɔɔm ka ke piny lɔ, ka bï ya masuliya. Yen ke tɔ̈n babadu, babadu ë bɛ bɛ ya rëk ka ca bɛ bɛ. Bïk yï tïŋ ku kï kën kɔc cï baai, rɔ̈k ë. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Yen ye ke ku ŋiɛn adhiɛɛi bï kën adhiɛɛi cï bɛ guöc abï tɔ̈ kuan bï thaat. Yen ke tɛ̈n tun col ya Marɔ̈l tun ku cï kɔc röt piŋ, ku kɔc aa luui ya. Tik ë lääu ya të cï moc en miɛt. Na anɔŋ raan guɔ bɛ̈n ëmën ke tik ku bï ku lueel, bï ke ya mak paanden ke bï ke kɔn cöök piny, cöök ke piny. Na cï ke cöök piny, yen ke dhuk. Ku na yïn cï bɛ̈n bäk käŋ wääc man ë col, bäk paandun ke ka ben ke jäl amuth. Paan adïndu, yïn ka bï amuth yen. Ku man cïn ë lon ë gɔl, jiëny ë tiit group ka. Ku wackï röt raan jam an, wën yen nyin. Athiɛɛn Nhialic pïïr, ye wërë ŋö man ë kënë? An jam wën tiŋ baai, tiŋ baai yen ë cɔk kɔc mat ke nhïïm ku ye group. Aluɛl a group ka. Group ke kënë, yï ca ɣɔn group nɔŋ ca thiɛɛi, group ma thiɛɛi, bï la thiɛɛi paan yen. Ku cɔk jäl aa ɣɛn an, buɔ̈i yen, ku jäl lueel ku wäär nyanda ye bɛ lueel ë Luka. Luka mi, athiɛɛi ku cɔk ca ke nïn aku cï thaak, abï wei yï paandu, abï yï kuandu, ku abï yï paandu, wën ka ba ke dhïïr, wën ku kunydu, wën kuan cïn bɛ̈n thïn ëbɛ̈n. Kuan paan cï kuny ë yak adï. Ee riääk en ke kɔc thuöör, ku kuan adï, ku ka bäk dhïïr wën ya tɔ̈, abï mïth kuɔn dhïïr, ku ka bäk dhïïr. Wɛ̈ɛ̈r abï tɔ̈ ya, athiɛɛi yen ŋö man Nhialic aye kueet, aye kueet, aye kueet. Wɛ̈ɛ̈r atɔ̈ ya. Ku ca miëc wek, ku wek paan ë ya Marɔ̈l ëbɛ̈n, aku cï tom kuɔn, ku yak paan ë kuc ya kuc cï Nhialic wek kony wek paan ë ya Marɔ̈l. Wek ca ke yen Jɔn, Jɔn wël piɛth. Jɔn thiëër. Yecu yen ke jam tënë cuk thiëër ku tök, alueel an, ya piɔ̈u piɛth. Ku apiɔ̈u piɛth ee wëi ke gam në thok. Abï wëi gam ke ya gam nɔm wek thaa thok ëbɛ̈n. Alueel ku raan ë kuëër, ee thok aye ke nyääŋ wek, ku baŋ baar ku wek cam. But Yecu acie, ee cï kuëër wuɔk. Yen ke muthul wuɔk. Cak piŋ apiɛth. Yen ke kum ca yiɛ̈n wek kën, Yecu yen ka ya pïïr kuɔn. Agut cï kan de cï ke kueen tënë anyiɛɛn ke kɔ̈k ke ka ben ke lɔ̈ŋ Nhialic abï luɔide looi. Kë cï thiëëc Nhialic acï yic jai. Kënë atɔ̈u aya. Biökë ka, biökë ka, na ye piɔ̈u piɛth kïn ë nyin kïn kum milik. Na ye piɔ̈u piɛth kïn cie riɔ̈ɔ̈k nɔm raandë. Na ye piɔ̈u piɛth kïn ke kë bɛ̈n community yïn ke ye dɔc tïŋ. Biökë ke kën, yïn ya Marɔ̈l, yïn ya piɔ̈u piɛth yen. Mïn ɔn agut cï man. Raan ë diɛɛr agut, yen ke ya piɔ̈u piɛth. Biöök ke kën aca yiɛ̈n week, wek biöök apiɛth ku Nhialic abï wo kony. Yen yïn, raan yen cɔl Arɔk, athiɛɛi Nhialic pïïr. Guŋ ca yiɛ̈n yïn, yïn Arɔk. Yïn ca gäm guŋ, diɛɛr ke David, ë dit 23. David ee yen ke kïr, ku luel yïn Yakoba, luel yïn ya biööcde, ya ŋɔ̈ɔ̈r tënë wɛl adï. Ku roŋ ku wɛl. Yakoba abï biöök, biöök, ku biöök baai, biöök baai, biöök community, biöök kɔc paan ë Tuic yen ke yï kuany thïn ya, ca bäk ku jɔl aa kɔc diäär cï man jiɛɛm ŋɔ̈ɔ̈r, ku jɔl aa röt thii ku kɔc dït, bä ke kuëëc nhial. Ku dun wɛ̈ɛ̈r ë dɔc. Yecu, bï ku ya kɔ̈k akïm. Ke an, kënë në yïn aya, yïn ke kë rɛ̈ɛ̈r tënë wën Kurɛc, Kurɛc de daai yïn kam ke ke kuc. Ye kɔc biöök ayï bï wɔ, ye kɔc cï ke dɔm ka yuk, ku ka cie riɛl, acie lueel na na bï ke, yen abï biöök ka, biöök ke kënë, biöök ku thiëc nɔm ke kɔc bï wut tënë, kën aca thɔn nïïm. Na yï mɛnh baai, ku yïn ku ca cek ku looi ca baai, rin ke wun ku wä ku jɔŋ nïïm la jik. Ɣɛn aa raan jam tënë, an cɔl Elizabeth Yär Kuany Deŋ. An nyan Bor Tök. Jur cɔl Ater Balaŋ kɔn wal anyuɔ̈t. Kɔn cï thiak acuɔŋ jamic. Yen ke panam jek. Wär abï kɔc tën. Kɔc cie nun kë cär na thiɔ̈k, ke yïn aluɛɛl yïn ku bɛ̈n, wën ë cär. Wɔ ye ke miɛt yen bedel bï ya wɔ kɔn ke ya cal atuɔ̈c, ku kɔc dït jäl aa bɛ̈n ë yen. Rin ke wun ku wä jɔŋ nïïm la jik. Amen. Ya luel piɛŋ kɛn wädë. Wëndiɛ̈ koor maar bän bä them athith. Ku cï bɛ̈n ë thök, wek gɔl wën ë Nhialic, ku acuk guur yen. Kuɛndan tueŋ, acuk bɛ̈ny bɛ̈ny ë thööŋ yic. Wënde Paulo Mutuc, dek Romai. Romai cök dït 12. Yïn kuɛn ba gɔl cök 13, ku ka cïn ë 13. Apam de tënë, në biäk cuëëcdu, man yen ë chapter, buɔɔt ke diäk, 35. Ba jɔ wel, në biäk ciɛɛm yen ke tïŋ kuɛn la gɔl, buɔɔt ke diäk ku 36. Wɛ̈t de Nhialic ajam. Ë thön de Paulo Mutuc dek Romai. Wek lɛ̈k keek, na thiɛɛi cï yiën a, wek raan ëbɛ̈n, cï raan cï rɔt ye cɔk ŋuän, në ye rɔt cɔk koor, acït man cï Nhialic ŋɛk ya miɔɔc, miɔɔc në gäm. Acït man nɔŋ wɔ biäk juëc ke guɔ̈p tök, ku biäk kedhie acï luɔi thöŋ. Yen, wɔ ye juëc, ku yuku naŋ guɔ̈p tök në Kërtho yic. Ku wɔɔk wɔdhie, wɔ ye biäk de ŋɛk, ku ye ya biäk de näk. Na yuku naŋ miɔ̈c kuɔ̈tic, na thiɛɛi cï yiën wɔɔk, ke yen lëk, ke yuku lueel cï mande dït de gämda, ku të yen luɔi, ke wɔ yuku luth gam në luɔida, ku të ye raan ye piööc, kënë ye tɔ̈ në piööcde yic, ku të ye raan ye wëët, kënë ye tɔ̈ në wëëtde yic, ku të ye raan ye miööc, kënë ye miööc në wai yic, ku të ye raan ye dɔk, kënë ye dɔk të cïn adhäk, ku të ye raan ye piɔ̈u kac, kënë ye yööm piɔ̈u. Yak nhiëër cɔk cïn yic adhuɔɔm, yak rɛɛc maac, yak lɔ nuan ë piɛth yic. Yak kok në röth në nhiëër de mɛ̈ɛ̈th, ye ŋɛk ŋɛk cɔk ŋäär në riëëu. Duɔ̈kkë röth ye dak në luɔi, yak lɛ̈ɛ̈th në wëi kuɔ̈n, yak Bɛ̈nydït luɔi, yak piɔ̈th lɔ yum ë ŋäth, yak gum të ye wɛɛr tɔ̈ në rɛɛc yic, yak dhiac ku ye lɔ̈ŋ. Cök 13, yak kɔc cï thiɛɛi yiën, ka cï ke ya ŋäŋ, yak göök, pan tueŋ acï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, pan awɛ̈t Nhialic. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ye raan ë rou tɔ̈ në mën piɛth cï Yecu cï thiëëc, mën piɛth ke Yecu cï thiëëc, ku acï Mathayo acï ke gɔ̈t. Ee Mathayo 5, cök thiin ë 40. Apam pinyde, ee cök thiin ë 20. Ee cök 20. Wo bï gɔl cök 40, raan kuany nɔm cök. Wɛ̈t ë Nhialic ajam. Alueel raan ye wël loor, raan ye aloor, ee ka loor ye. Ku raan ye wël loor, ee ka loor yen, yen mɛn cï Raan ëbën, raan töŋ de kɔc piööcë ke loor, raan de kɔc piööcë ke yen piööc liŋ. Na piny abac, në rin ke raan piööcë, wek aa yɔ̈ɔ̈k ni, yak abï ariɔmde acï kɔc wuɔ̈c rin Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Käk aa wël ke Nhialic. Cï tueŋ cï rɔt aa kɔc tïŋ. Wɔ ɣöör jɔt, ɣöör jɔt wodhie. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen thaar acï lɔ, ɛn Deŋ acï bï wët, päl röt piny acï wɛ̈t. Ka ba looi ke jɔl lɔ̈ŋ, ba rɔt tääu lɔ̈ŋic. Number one, ba lɛɛr bï, ee yak ënë ka lui welcome. Ee kë cɔl gɔŋ, ee kë cɔl duɔ̈ɔ̈r. Wɔ bï lɔ̈ŋ acän bï Nhialic bï wɔ lɛɛr bï, wɔ lɔ kony, bï lɔ kony. Dɔ̈ɔ̈r ënë wek. Lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Yïn cuku leec Nhialic pïïr, yïn cuku leec Awälädït. Kë tueŋ ë ba kërɛɛc kɔ̈k ba ke nyaai. Ba miɛt piɔ̈u cï awundu cïn bɛ̈n ë kɔc ke yiic. Ba nhiëër yiic cï wɔ ye lɔɔr. Ba gam nɔŋ adöt nɔŋ wɔɔk. Ba yen wɔɔk ke Kërtho adäŋ. Ba ye kë lei, thɛɛr aa wäc, wään cï wɔ keek amec. Wo kɔc ë guëër wodhie, kony wɔɔk bï wɔ jɔ them keek ë cääric, piny acï a wakɔ̈u, wɔ tiëu ë kë lei ku abï ni piɔ̈ɔ̈c nhial. Tɛ̈ wɔɔk athiɛɛi thöŋ, cï wɔ bɛ̈n ë nhiëër awundu yic. Päl kërɛɛc kɔ̈k kɔc mec ku kɔc thiɔ̈k, wɔ jɔ tök acuku lɔɔi. Tɛ̈ wɔɔk athiɛɛi thöŋ, kɔc tuaany acuku tääu ë cin, ba ke jɔ piɔl gup, dɔm ë yen, ku agut tën cï kɔc kɔ̈k kën bɛ̈n, kɔc ëbɛ̈n acï wok ye thiëc, ba thiɛɛi ba tääu rimken yic, bï ŋɛk bï piath. Jɔ lɔ̈ŋ ë jɔ thiëk yic, cï wɔ mat ke woi baai, ke wɔ ya akuma, ke wɔ ye kanitha döŋ, ke wɔ community. Yïn cuku cɔɔl, tɛ̈ wɔɔk athiɛɛi, pïu cuk ke lööm ke thiëëk, pïu ke tök ku keek, ku cï kɔ̈k bï bɛ bɛ̈n, akɔɔr wɔɔk athiɛɛi thïn. Wɔ kɔɔr lɔ biic, ke cïn ë thöŋ, ku yïn ku leec rin ë Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Awadɛn cï nhial, rin kuɔth ke ya riɛu, jɔ cöŋ nu jɔ bɔ̈, ee piɔ̈nde jɔ looi bï nɔm në cï nhial. Ee wɔ miɔɔc në ëkööl ë kuc acam. Wo puɔl ë kërɛɛc kuɔc, man ë kɔc kërɛɛc looi wo puɔth, duɔ̈n wo jɔc thïn. Ë wɔ lɔ̈ŋ në kërɛɛc, cïn ë këdu, riɛɛr ë këdu, ŋɔɔm ë këdu athɛɛr. Athiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda, ku nhiëër ë Nhialic, ku man ë Jɔŋdït Lajik, abï ya tɔ̈ kenë wodhie athɛɛr. Amen. Dɔ̈ɔ̈r kenë wek, feel free. Okay. Yen gift. Yen ade gift na ba gam tënë. Gift, raan ë cɔl Deŋ Wun Col. Kënë dukunyde. Raan kënë Deŋ da ye. Kënë Deŋ Acol Arok Majök. Acï lɛ̈ɛ̈r acï dɔm cin. Ye gift kënë. Ka ba ye lɛ̈ɛ̈r. Wek kɔc daai. Ewa. Kënë gift, Deŋ Acol. Kënë dukunyde. Kënë dɔm cin. Jal ke yïn. Yen apiɛth thok piɛŋ röt wec määth, nɔŋ dït kuɔn kɔn buk ke yen baba. Ke yïn ku duaanda, ku tɛ̈ŋ wo yen. Cï Nhialic, bï Nhialic ŋɔ̈ɔ̈r këdan tɔ̈ wo thïn, wo bɛ̈n ya ka jï. yök piɔ̈u guɔ̈p. So, gift ku abuk ke gam. So, gift dan tueŋ tënë, lɔ nɔm baba dan. Kuɛɛr ë nyan thiin, man ŋɛckï ke yen ë cɔl Yaŋ Marɔ̈l, Yaŋ da kɔc löŋ dït, kɔn de Jukuc. Yen ka buk yiɛ̈n gift tueŋ tënë, ke bï duaar. Gift dan number 2. Alɔ nɔm kɔ̈k gɔk nyan thiin. Man yen mama Nondït. Mama Ciëër. Gift da bɛ̈n nɔŋ yïn mama. Naar, nar ke wun nyan thiin. Nar ke wun nyan thiin, ke ka kɔɔr kuɛth bï ke gift dan dɔm. Gift dan number 3 tënë alɔŋ diäär. Ke paanda Akoi, Londit. Paanda Akoi. Paan Paranyaak. Yïn paan Paranyaak. Dɛ̈t dan ala paan Jukuc, Jukuc Yaak. Dɛ̈t lɔ dɔm diäär wut Ayual. Diäär ka Ayual. Wo wën tën wo në raandït dan cï jam lieu thok. Ee raandït Ayual. Ke wal në dam dɔr dau. Yeŋö bï nɔm. Ke cuk ke leec, ë thiinda tök në wɔ, bï ku nhiëër, ku cak nhiëër. Ku të kääc arëët ënë, ee nyin ë naar, acɔŋ akɔ̈l ë mïth amääth ke mïth. Ade wɛ̈t cä cɔl lueel ëna ye mïth kï gam. Aman kë bä ya lëër mïth kï cï bɛ̈n kënë, ya ka dɔ̈ŋ ë cï dɔ̈k.